Usu le pese ma lagi le pese, e ta i le pala. O le te. Samoa lotunu pele. E mitamita lou agaga ia te oe. O lo'u atunuu e foia mai luga. Faamanuia o tafotu moia. Samoa lotunu pele. E mitamita lou agaga ia te oe. O lo'u atunuu e foia mai luga. Faamanuia ma tafotu moia. Amuia na amata mai le faa-Samoa. O oa ni suiga o leo anga le toe leilua. Na amata ia ona faifeau faapea matua. O le fesili muamua o ana whaia o e tali o le Atua. E, o au o le Samoa e, o au o le Samoa e. E lele lanu lo'u palesa o tele mai ta'u atu. Sauia. Aia, magaia, magaia. Salaya. Amuia na ou tupu a'e i totonu i Samoa. Ata, ata mai, ata mai. O le tangata e fafaga i o sau mai le aunua. Sau, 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 sau. Ola sa i totonu si o'u atunuu. Ata laia, ata laia. E galo ia te au lau tu ma lau aganuu. Alaia, siva mai laia, siva mai. E, o au o le Samoa e, o au o le Samoa e. E lele lanu lo'u palesa o tele mai ta'u atu. Aia. Sauia, sauia, ata mai le la uma, ata mai le la uma. Hei, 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 silua, silua, silua. E, o au o le Samoa e, o au o le Samoa e. E lele lanu lo'u palesa o tele mai ta'u atu. Faafetai lava. Manuia le po. E faatalofa atu foi i le amataina o le tautua faaauau o le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa i lenei aso. Ua oo mai foi le folauga a lenei itulagi po o lenei aai o Long Beach o lo o matou tautua atu ai ia i le itula o le afiafi, taimi e tatau ona faafoi ai le viiga o le Atua, aua ua ia alofagia pea le folauga a lana fanau i lenei aso. Ia ma o le manatu maualuga le aoina o le masina i lo outou soifua Samoa, faafogafoga mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i so o se vaega lava o le lalolagi o lo o outou maua mai ai lenei auaunaga. Ia ona i ai lea o le manatu, tatou amata i se faigalotu o le viiga o le Atua, ia e ao lava ona toe faafoi ia te ia, a o se tatou faafetai e faaleo pea e ala i se tatou tapuaiga. Ia, fai se tatou loto afiafi, tatou vivii atu i le Atua i sona viiga ua saunia. Thank you. fai se tatou tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua mamana e. Matou atu lava ma o matou loto faamaulalo i lau afio i lenei vaega o le aso. Seia o matou vivii pea e ma faaneeneina lau afio mai o matou loto tutumu i le olioli ma le faafetai atu i lau afio. Aua ua e agalelei pea, ua e tausia i matou i le tumutumu o lou alofa tunoa le Tamai. Ua aunoa ai i matou ma ni faigata i lenei aso. Matou vivii pea i lau afio ona o e te faia pea mea silisili mo lo matou ola. E agasala, e pona, mai la mea matou te fai, e ui lava foi ina o matou vivii atu i a matou faiga talosaga i lau afio. Aua o i matou lava o tagata eleelea ma le le tonu i lau afio. A lou alofa le Tamai, e tumau pea lea e te talia ai i matou ma e faafofogaina i a matou tatalo. Matou faafetai i le Tamai ona ua e taitaiina o matou lima mai ala e ono fano ai i matou. Matou faafetai i le Atua ina ua e faapalepale pea i mea leaga matou te fai. Ua e foai mai lou Agaga Paia e faatonutonuina o matou lagona ma o matou ala. Ae peitai o lo matou ola faamaualuluga i lau afio ma lau silafaga mamana, na ala mai ai le faaolataga a lau afio e ala iā Iesu Keriso. Ua matou saofaga ai le Alii e i le manuia ua e tapena mo i matou. A ua uma foi ona e tuu le faataitai ina ia o matou faatuatua ma salamo, ona o matou pale lea i le manuia. O le matou agaga faafetai lea i lau afio. Malilie o matou manao i manuia i la le tino. Tautevateva foi mai itiiti lo matou ola faaleagaga ma le faatuatua atu ia te oe. Ae peitai a matou o ane lava i o matou pausisi ma o matou salamoina mea matou te fai, o le mea moni lava e te apoapoina i matou i ou aao agalelei. Faafetai. Lutia le matou folauga i faafitauli ma faafatiatamai o le ola nei, i mea e leaga ai i matou ona o i matou lava. O mea e leaga ai i matou ina ua o matou talia mea mai fafo e le tatau ona o matou apoina. Aemaise lava foi le Alii o faamai pesi, fano ai le soifua o lau fanau i le lalolagi. Ae faafetai le Tamai, auā o lou malamalama ma lou atamai, ua e tuuina lea i nisi o lau fanau e ala i a latou suesuega e maua ai vailaau ma vaega uma e ono togafitia ai o matou faaletonu i o matou tino. Faafetai le Tamai. Mautu atu ia i lau afio lou lava mamalu ma le viiga. A o lenei aso ma le folauga taufaaiuiu a ou tagata i feau ma tiute, viia lau afio ua auaunoa ma ni puapuaga. Afai foi o i ai ni faanoanoaga ma ni puapuaga i lau fanau i lenei aso, ia, o lau afio lava e ala mai ai le agaga faamafanafana e toa ai mea tiga i o latou loto. A o lenei aso ma le auaunaga le Alii e ma le matou mafutaga ma ou tagata, aumaia lou filemu le Alii e ma lou alofa e lautuaina ai mea uma matou te fai. Matou tautua ia te oe le Alii e ala i lenei auaunaga ma lo matou agaga maualuga, ina ia maua se viiga o lau afio i mea matou te fai. Aioi ma faamaualalo ia te oe le Tama e faamagalo i matou i mea ua sese ma aleu ai i lau silafaga mamana. Toto taua o lo matou Alii o Iesu Keriso o lou Alo na e le vaoia, a ua e foai fuaina mai aua se magaloga o i matou ma a matou agasala. Le Atua faamolemole, se i e faamagaloina ai i matou. Mafutaina e lau afio ma lou Agaga Paia le Alii e lenei auaunaga ma lenei mafutaga. Mea faigaluega a lau afio o manatu ma upu le Alii e, ina ia sagatonu ai mea matou te fai, seia iu ai lenei auaunaga i le viiga o oe lo matou Atua. Ia ona o Iesu le Alii ma le Faaola ua matou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene. Ia, tonu o lena ua mautu atu foi lea vaega amata o le tatou feiloaiga ma le tatou mafutaga i lenei aso i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aai o Long Beach, California nei. A o le agaga faaaloalo o lenei auaunaga ma lenei tautua, e matou te faafeiloai atu ai i lo outou paia Samoa. Matou te faatalofa atu ai, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia, malo le folau. Fuafuaga ma fita foi sa feagai ma lo tatou atunuu, ia, i totonu o aiga, ae tainane foi o galuega e pei ona masani ai le tagata lava ia ma lana na atiae i lenei aso. Malo le pale. Tulaga uma e pei ona outou auauna ma galulue ai, o le viiga lava o le Atua e ao lava ona faamuamua, ia mamafa i o tatou loto mea uma tatou te fai. Ia, a o le agaga fiafia ina ua o tatou maua ma le filemu lenei aso, ina ua, ia e tainane foi o lenei taimi, ina ua aualiitia ma alofagia e le Atua lo outou fita galulue ai i lenei aso. Malo le folau, malo le pale, Faafetai i le faatasi mai. Ia, ae o le manatu lava ia o le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga, le polokalame o le Saafialofai'oa, sa ma faigata o le tatou atunuu. Ia, ua uma lava ona taoto o tofi lo tatou atunuu i ona tulaga uma, ma ua tuumatamaga mea uma, o sa la ma faigata, ia, nuunuu atu ia. O lo o i ai le aufuetā ma le aufueloloa, tulatoa ma tulatia o lo tatou atunuu, o le latou fatuaiga tausi lea. Feoi foi o le talalelei o auauna totofi a le Atua o tama faasau o le lagi, ia o lo o i le Atua lava lana pule faasoifua, ia aua ona suli vaaia i le soifuaga nei. A o la latou galuega tatalo mo i tatou, ia e le itiiti ai le agaga faafetai ma faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i le auvaa o le talalelei. Talofa, talofa, talofa lava. Paia faale-Malo i itu na lua o lo tatou atunuu o Samoa, Sasae ma Sisifo, ia malo lava le galulue, aua le auaunaina o tagata o le fanau a le Atua i lo tatou atunuu, ia mo se manuia lautele. Matou te faafeiloai ma faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Ua mamae le auaunaga o le siufofoga o le taeao fou mafuta mai i lenei aso, ia matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. O e ua faafeiloai mai e ala i a outou saunoaga, ia, o la matou faafeiloai foi i lo outou mafuta mai, ia, ma la matou faamalo, faafetai. Ia, ae o lea ua toe 11 minute ona ta lea o le itula e 6 o le aso, ia, ua malotia foi lenei auaunaga. O le itula e 8, ia, o le a maua ai le avanoa e feiloai ai, ia, ma le susuga i le Laauli a le Malietoa, afioga foi i le alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia, pe a ta le itula e 8. E pei o lea ua taoto mai lava, ia, o Aso Faraile taitasi i lenei itulagi, o Aso Toonai lea i Niu Sila, Samoa ma Ausetalia, ia o aso ia ua atofaina, ia, i le feiloaiga ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ia, ma nisi lava o polokalame e masani ai lenei auaunaga, ia, o le a tatou mafuta atu ai i lenei 4 itula. Ia, o lau outou auauna masani, Suefoina se Suasua faatasi ai, ia, ma le Chief IT o lenei auaunaga, lea foi ua maua le matou mafutaga i lenei vaega o le tausaga, ia, le faletua ia Vera Sua Laloulu, ia, o le a auaunaina lo outou paia i lenei po. Pese o le a taina atu, faalautele ai se ma faafeiloai atu ma Vera aua lo outou paia. Usi mai le faafofoga. Ua tatagi mai logo le Kirisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma uo ma mai ua feiloai. A o lenei lava ou te faatali, po afea ea e sau ai lau hani, e kisi mai ma faamanuia le Kirisimasi. Ua tatagi mai logo le Kirisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma uo ma mai ua feiloai. A o lenei lava ou te faatali, po afea ea e sau ai lau hani, e kisi mai ma faamanuia le Kirisimasi. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O luitau tele le. Eia, eia i le tausaga fou, se faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Fiafia ia ma Aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, le taualuga o lenei tausaga. O Iesu, o le pepe na folafola. Fiafia ia ma Aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, mo e maʻu i lenei tausaga. O Iesu, o le pepe na folafola. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O luitau tele lena mo oe ma aʻu. Tautai ae ia i le tausaga fou, le faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, o lena. Atonu ua faafiafiaina uma foi la outou fita faafogafoga. Ia, i lenei foi pese matagofie o nisi foi o fatuga fou o le se tasi foi o alii faasalalau, o se alii faafiafia e ala i pesepesega, musika, ia, a o se uo mamae foi i nisi o le atunuu, ia, ia le fetalaiga foi i le alii o aiga, le fetalaiga ia Tui Eti Taualepini ma lana faafiafiaga o fatuga o le Kerisimasi. Ia pei foi lava ona le o toe po se lilo, ia, o aso lava foi nei, ia, o ituaiga fatuga ia, aua e uma lava foi le season lenei o le Kerisimasi, ia ona tuu lava lea e le toe faalogoina se i toa toe apaapa foi i ai ma outou faafofoga sa matou faalogo, taimi foi faapenei o le faaiuga o le tausaga fou o lo o olioli mai. Lea la ua tulai mai le tatou taimi toe 4 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, pei lava ona fofogaina atu o le itula e 8 taimi faa-Pasefika ia i matou i inei i Long Beach, California, ia o le a maua ai se fesootaiga ma le susuga ia Laauli o le Malietoa, afioga foi i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva a lo tatou atunuu, ia mo nisi foi o mataupu e pei ona ua ogatotonu i ai manatu ma lagona o so o se Samoa lava. E le gata o Samoa o lo o i lo tatou atunuu, ia, ae o vaipanoa ma tulimanu eseese o le lalolagi o lo o afifio ma papaaao ai o tatou tagata, o le mataupu lava lea o lo o laualuga i finagalo ma manatu o femumufaloaiga ia o upu auā ia le gasegase o Malo foi o lo o i ai lo tatou atunuu ia ma la tatou faigamalo i Samoa. Ia ae pei e i ai le mea malie o le a tau i ai lagona, po o fea e aveave i ai lenei vevesi ma le ae i ai se taimi e aumai e le Atua e toamalie ma filemu ma uma atu ai ma nei mea. Po o le a la le isi a tatou mea o le a fai? O lona uiga pei e valelea foi lena o le a le, aua e, o le, o le mea ua matauina, e oo lava i le, i le aumatutua, le soifuaga lea ua aulia le 50 agai i luga ae. E pei o i latou ia tinā na tau toai ia nai tinā matutua ma nai toeaiina, i le omiomiina o le, o, po o le a lava le device o, ia po o le telefoni, po o le laptop, po o le a lava. Ia, a ua manatu lava, e fai se Facebook, ia ona o le fia maua lava o ni tala mai lo tatou atunuu, ia i tulaga ua i ai mea faapea. E le gata la o le tupulaga talavou, ia, o le tupulaga i luga atu o e ua taua faapea o lugalii talavou ma, ia, a o le tupulaga matutua foi, i tamā ma tinā matutua. E pei o le ogatotonu lea o talanoaga i lenei vaitau, lagona ma manatu ua ave uma i ai. E momoe ai, e alafai mai ai foi. Ae pei la ua ae ifo se manatu, po o le a se taimi o le a toamalie ma filemu ai o le a taoto mai i se taotoga mautu nei fevesiaiga o lo o tupu mai i Samoa, aemaise lava le gasegase a Malo o lo o i ai. Ia, e tailo i ai. A o le mea moni lava, ia pei o le a valelea po o le a le mea o le a usu i ai. Ioe, o tulaga lava na. Ae ona o lenei lava vaitau o suiga fou, mea fou e pai mai i le soifua ma le ola, e tatau lava ona tatou tapenapena foi i ai po o a nisi mea fou o le a tutupu mai pe a toamalie pe filemu. Ia po o le mea o le a o le umi lava o le mafuta mai o le Koviti iā tatou, o le umi foi lea ona faifai atu pea ma lenei faamai o fevesiaiga aua lo tatou atunuu ma le tatou faigamalo o lo o i ai. Ia tatou mafaufau loloto pea i ai. O lea ua ta tonu le itula e 6, ia, toe ta atu foi se isi a tatou pese, ia, se i faifai ai foi o tatou mafaufauga i lenei taimi. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, DJ Uchida. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir singing a song. The music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing. The King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear her child. Now the sin. room was in sight. By upon the final little nook, unstable all for alone. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Come now, hear the angels sing, the King was born today. And then we live forevermore because of Christmas Day. A long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from afar. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. And then we live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child, not a single room was in sight. By upon the final little nook, unstable all for alone. And in the manger, golden dog, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. And then we live forevermore because of Christmas Day. Ia, e pei lava ona talatalanoa atu i fatuga foi o lenei vaitau o le Kerisimasi. Ae pei e toe foi foi i ai manatu, ia ona o tu lava ma aga e masani ai i tatou i lenei vaitau. Soifuaga o tatou Samoa o le soifuaga fai faalavelave. Ia, ua masani ai, e pei e panuu uma le mau faalavelave i le vaitau lenei o le tausaga. Ae ona ua i ai foi vaega ua ma iloga ona matuai tele ai suiga. Ona manatu lea, atonu ua i ai foi se suiga o lea aga sa masani ai o tatou tagata i le aumai uma o le mau faalavelave. E moi lava e i ai mea e tutupu i le ogatotonu ma le amataga o le tausaga, e pei lava o lona faaiuga e tele i ai, o faaulufalega, o umusaga, o faaipoipoga, o saofai, o mea uma lava faapena. Ia tua i ai la le tama o maliu ma le tama o oti, e le asa lava ma e le tatau lava ona misi. Le Koviti la lea ua feagai ai ma i tatou o lea ua 2 tausaga, ua agaigai atu ina 2 tausaga. E pei o i ina ua suia atoa ai le tele o faafitauli ia na masani ai tatou, faalavelave. Faatasi ai la ma suiga o mea o lo o tutupu mai i lo tatou faigamalo. Ia aemaise la Tulafono foi ia e pei e atagia ai, ua taofiofia le pule a aiga e sao, i lo latou saolotoga e filifili ai pe toafia latou lava matai e fai. Aemaise lava i suafa tumutumuga o suafa o aiga, i suafa sao. pei ona talanoaina i nei aso. Ona manatu la, e le gata la o suiga ona o le Koviti, a o suiga ona o Tulafono ia sa vevesi ona fatu faanatinati foi ona pasi. E pei o isi na suiga o le tatou soifuaga faa-Samoa i lenei vaitau. Ia, o femalagaaiga foi, aua o lo o tuu taimi ia femalagaaiga i nei ona po. E pei la o le isi lena vaega ua manatu atonu ua i ai se suiga. Taatia ia le gaumusaaga, fai lava na o tatou i inei, aua le faateleea, ua lava a le faifeau e faapaia le fale o nai tamaiti. O lagona na ma manatu na. Ua le apoapo fua e valaaulia le nuu, ua lava a ia tamalii ma tulatoa i luga o le tatou nuu, ia e taatia le lautelega, ia ona ua limavaivai i nei aso ua le lava mai ia tamaiti la i fafo. Tele lava suiga, anoanoai suiga ua ia i tatou i nei ona po. Ia aemaise foi, ia, o faaulufalega, ia, o faaipoipoga foi. Ia ua i ai lava le manatu ua i ai foi nai suiga laiti. Ae ona o tupulaga i nei aso e pei a le oo le tapenaga o le faaipoipoga, e pei e manatu ifo le isi teineitiiti, ia o le a le pei la lau faaipoipoga o le faaipoipoga a le afafine o le faifeau. E pei e ausi faapena lagona. E le gata la o lagona o tupulaga talavou o le a oo i lea vaega o le soifuaga, ae pei o le isi lava vaega faatupu e tele ai le mau mea tapena, o le itupa o tina. Pei e musu e ko'i i lalo le faaipoipoga a lana tama i le faaipoipoga a le isi teineitiiti. O lagona na. Ia e tatau foi lava ona mafaufau loloto po o toe i ai se itu taua e ala ai ona faatetele faapena faiga o ia mea. E le gata la o le leaga o le tamaoaiga o le lalolagi i nei aso ona o le faamai, ia a o taimi foi ua faatino ai. Ia, e tele lava vaega e luitauina ai lo tatou soifua ma mafaufauga e tapena ai le tatou savaliga i so o se ala lava. Ia, o faaulufalega foi o galuega tetele a Ekalesia, ia, tainane la o la e pei ua i ai le lagona faapena o matafale uma o le Ekalesia ae alu atu lava, ia, tulou lava, tautala lava ma le migao foi. Aua e pei o le isi lea vaega e faatele mea, e mafua ai ona tetele foi mea. Ia oso atu lava le polokalame a le faafeagaiga, e leai e onosai mai le tatou Ekalesia, omai e fai lelei le mea lea. E le o se taimi puupuu o lo outou gapatia ma lo outou afu liligi. E pei o tulaga na e faamatietie ai e le faifeau ia lagona o le Ekalesia. Ia na te i lava lea ua oso le gee vale o toeaiina o le nuu. Ia, e tatau lava ona i ai ni suiga lelei. Atonu o lona aoga foi e le faapea ua tauaogaina le Koviti-19 ma, a o suiga. E tatau lava ona mataala i ai tatou ma tele ni a tatou fesili e tuu i ai. O le a foi se feau o lenei faamai ua oo mai i o tatou aso. 11 minute e tea ai nei le itula e 6. Ia, avatu foi se tatou pese lea, ia tatou te faalogologo ai i musika foi o lenei vaitau, ia ma manu o lo o olioli mai le aso Kerisimasi. Fiafia tatou, ua afio mai Iesu, ia tatou tatou faamanu. Ua alofa tele mai lo tatou nei Tama, ua foaina mai ia tatou ola ai. Iesu Keriso ua fanau mai. Leo, leo mamoe na leo, leo po. Sa latou faalogo i le tala fiafia o le manuia o le aso lenei i le aai a Tavita ua fanau mai ai le Faaola. Amuia le aumakoi na taitaiina mai e le pupula mai o le fetu i le tupu ua fanau mai e ifo atu ai. Hosana, Aleluia, Siufofoga matagofie o le Susuga ia Falefatu Enari, faafiafiaga lava o musika o le Kerisimasi ia e pei ona tatou i ai i lenei vaitau, 14 minute e tea ai nei le itula e 6. Ia, e pei lava ona fofogaina atu o le tatou Malo i lenei afiafi o le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. O lo o le mautonu pea ia tulaga o le tatou atunuu ma lana faigamalo. E ui lava ona o la ua sosolo lelei lava le taitaiga e le Afioga i le Palemia, lana Kapeneta ma le faigamalo ua tulai mai ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lenei taimi, i le amataga foi o le latou paeaiga ma le taitaiga o le atunuu. Ae pei o lo o i ai lava nai faanuminumi na e le o manino lelei ai. Atonu o le isi lava vaega lea ua i ai foi le lagona o le a toe oo foi i ai tatou ina ua mavae atu ia le by-election lea i itumalo e 6, ina ua le faatinoina ma faataunuuina le faiga palota a le tasi itumalo sa 7 i ai itumalo na toe faataoto mai ina ua iu faamasinoga i le taimi muamua. Lena la na maua ai le tonu, ua na o itumalo e 6 i Tumua sa faatinoina lea vaega. E tasi mai Salafai, ia, na iu ina ua fai i ai le pule a le faamasinoga, ia ma le oo ai se palota a lea foi itumalo. A o le vaai la i ai, ia, o lea ua i luga o le upega tafailagi le tusi e faaali ai le pule a le Failautusi o le Taitai o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa. E leai lava se tasi e taitaia, o le Fofoga Fetalai. E pei o lea na taumafai le faigamalo talu ai e tau sui le vala lena o le tafatolu o faigamalo o le tatou atunuu. Peitai ane, e le i mafai. Atonu ana mafai nai o latou aso na totoe o le paeaiga 16, ae le i faafualeva, ona ua i ai suiga, ua manino lava lo latou toilalo popo ina ua maea le palota lautele a le atunuu e saili ai se faigamalo mo le Paeaiga 17, ua leai. Ua le mafai ona faatinoina folafolaga sa faaleo ia ma ili solo ai le pu o le taitai o lea foi faigamalo talu ai. Ia le pu lena sa alagaina ai le toe foi mai o lo latou itu e taitaia le atunuu i o latou sui faipule e toe foi i le Maota e 41. Ia, a o le vaitau la lena, ua amata ona i ai suiga na. Ua peiseai ua faalagi le taitai foi o le Kapeneta ua taitaia foi ma le Palemene. E ala i upu na, a tulai ane lava, ia lau Afioga i le Taitai o le Maota, lau Afioga i le Taitai o le Maota. Pei o i ina na suia ai le tatou faalogo ma le faafofoga Samoa i tulaga na. A o fea la o le a taitai ai le Fofoga Fetalai? E leai na manino lava le iloa, ua suia e le Vaega Faaupufai a le HRPP lena mea i lo latou foi taimi. Lea la ua leai nei aso. Toe foi mai la le pule lea, ina ua taumafai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e mulimulitai i la latou manulauti po o a latou manifeso sa faaleo e toe faafoi le taitaiga a le faigamalo o le atunuu i lona saolotoga sa i ai. Lea la ua aumai nei la le tusi lea e faatino ma faaali mai ai ma faamanatu mai ai pea ia i tatou, e leai o le taitai lea o le Palemene o le atunuu, o lana fofoga fetalai. Uma ia palota a itumalo e ono, taoto mai le taumatega, o le a i ai foi nisi faamasinoga e toe faaauau pea. Faatasi ai la ma le mea lea na aliali mai, ina ua faatatope foi, ia, ma o tatou lagona ai foi nisi vaega o lo o taoto ai ni mau ma ni muagagana a lo tatou atunuu i mea e tutupu i le po. Manatua foi la le faatopelau a si tama lea e moi lava ua matai ae iloa atu lava lona laitiiti tele. E le gata o le laitiiti o lona soifua, ia, a o le laitiiti o lona mafaufau e faatonutonu ai ona lagona. Aua ne i taitai faamatauina e se tasi pule malosi lona ola. E le i mafai e lea sia foi alii talavou ona tu malosi mai pea ia e tutū i ona vaelua e aunoa ma le taitaiina faatamaitiiti e se tasi tagata. A o lea na manino, na toso faamatau lou gutu, vaeane le faafofogaaga Samoa, e le tamaloa sa taitaia le atunuu ma lana faigamalo i taimi ua mavae. Ia na mafua ai ona faatopelau lana iuga lena ma momono atu ai ma tamaitai ia e toalua o lo o pisaina ai pea le 10% lea. Te i lava lea ua faaofiofi atu i le warrant of appointment lea na ave i le... O i ina la ou te manatua ai le isi muagagana a lo tatou atunuu. E pei la e momoli atu le muagagana na tatou te mafaufau atili pea i ai. Fai foi o faafogafoga mai e o lo o taitaia le tatou faigamalo i le... Toe faamanatu atu lava le upu lena. Aua le apoa le popo e pau i le po. O mea na fai i le pogisa ma le pouliuli, o le leva o le po. Ua alo tagata i a latou faigamalologa masani ai, e pei ona fai ai e le Atua le po e momoe ai tagata. Ia tuu atu le tino e fai se faasiligamalosi aua le lumanai ai o le aso fou. Ia peitai ane, o lea e galulue nei tagata. Na ka kope ai e si alii lea. Lea sa avea i ai le faatuatuaga a le atunuu e na te taitaia le Ofisa o Faiga Palota a lo tatou atunuu. Ia, pau ifo foi le popo. Lea ua tatou vaai atu i le popo na pau i lena po. E leai e le se popo lelei. Ioe. Ae le i apoa la e se isi pe tufiina e se isi. Leai e pau ifo lava le popo e salalau mai lava e faaletonu le manogi, lou gutu lava ma le afi, vaeane le faafofogaaga Samoa. Lea la ua i ai le taimi lenei, ua matuai aumai lava e le Fofoga Fetalai, leai e le o se popo e tatau ona faaaogaina. O le popo e le lelei. Ia, e a manatu foi la i ai, i le tulaga e ave i ai le faamua, e matietie o le tulaga tofi o le faigamalo e gata ai tulaga tofi uma e taumamaluina ai lo tatou faigamalo, le tofi o le Ao o le Malo. E ofo i a le loto. Aisea ea ua faapenei ai le tofa? Sea ua faapea ai le tofa? Pei ona ou tautalagia i lau polokalame talu ai. E tautala ma le migao. Ia leaga e tatau lava ona fai, ona faaleo. Manatu lava ma o le aia a le tagata lava ia. Le aia lea ua tauau foi ina sosofa e lo tatou faigamalo talu ai. Ioe, e solipala ai le aia a le tagata, ae faataua le aia a le toatele. O upu la e faapena. O fea lava na tuu i ai ni fesili? Aua a manatu foi, upu e saunoa soo i ai Tuilaepa, e faaviivii mai ai o le ao o lo tatou Malo o lo o i ai i lenei vaitau, o se loia sinia a le atunuu. O lauia e pei ona taua soo. Ua masani ai le ia Tuilaepa ona saunoa i upu ia, o lauia. Afai la o se loia lauia, aisea lava ua le malamalama ai ma ona silafiaina le ala o mea e tusa ai ma le Tulafono Faavae a lo tatou atunuu. E moni lava o lo o taoto mai o ia na te tofiaina ia ni tofi maualuluga faapea. Ia ma ia sainia pepa e faamaonia ai iuga o faiga palota faapea. Ae tilotilo ane i le lua lea, ua toa toavalu ai tagata na avatu i le pepa lea e faamaonia lelei ai. Se lava na le manatu mamafa ia i Tulafono. E talofa e. O le mea e mautinoa, e leai o lo o i ai lava se malosi ese o lo o i tua, ua mafua ai lava ona taotaomia le atamai faaloia e le gata o le sa Komesina o Faiga Palota, a o le afioga foi i le Tama a Aiga, i le Tauaana, o lo o avea ma ao o lo tatou Malo. Ua mafua ai lava ona noa i le la vaai ma le la silasila Tulafono, a ua fai lava ma lo latou silafia, e leai e faaaogaina lava ona o le a aumai foi le upu lea, o le ao o le Malo. E pai loa i ai aao ma le tofa loloto e sasaa mai a le Malo ua uma. O lona uiga la o le se taofi faapena pe afai e moni, e tiga lava la ona sese i sini, pi o paaa ma tele se pioga o lo o i ai, o le a faaaogaina lava ona o le malelega a le Ao o le Malo, ona ua saini ai le aao o le Ao o le Malo. E leai. O fea o i ai le faavae i le Atua e pei ona taulagi nei? O fea o i ai? Aisea lava ua le manatu ai e neai lava i lea. Ia lea la ua tulai mai le pule fai toatasi a le Fofoga Fetalai. Ia lea ua aumai. Ma o le a manino foi la i se tulaga ia, lea tulaga, i se taimi o muamua, pe a feiloai ma le afioga i le i le alii Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, se i ona faamalamalama lea vaega. A o le tulaga lava la ia, o lea ua aumai, ia, e alofa ai foi i nei tamaitai. O le mea moni lava e pei ona pai foi i ai se manatu o le saafi a le faioo talu ai, e leai e ese le faanoanoa ona o le toatele o tagata e faaaogaina e lenei tagata o Tuilaepa. E le gata o tinā ma tamaitai o le atunuu na ia taloina, o Tumua ma Pule, oo i le fanau talavou, fanau iti. A o lea lava e tau aveave pea le faaaogaina o tamaitai ma tinā. Aua a manatu i ai i le 10% lea, oka se faatasinaina o le itu mamalu ma le itu ma le tamaliiaga o nei tamaitai. Ioe. E faanoanoa ai lava i lena. A manatu la i le momono faatopelau a le alii lea o le misio, Makaio le misio, na momono ai nai nei tinā. Ae lumanai le taeao na sosoo ai, faamavae. Aisea lava na ia faia ai ia mea? Aisea lava ua ia faia ai ia lagona faapea? Ia leaga e malosi lava se power uiga ese o lo o taotaomia ai ona lagona. Na ona avatu lava o le faatonuga, kope loa, fai. Ae sau e alu i o. E saofai mai lava, o le mea sili lena ua e alu ese mai i ina. O ai o iloa po o ni tulaga faapea na faasese atoaina ai ona lagona faatagata, lona aiā faaauauna e tapena ai ma le faamaoni lona tiute. Ua galo faa sana tautoga sa fai ina ua tulai mai e avea ma Komesina o Faiga Palota. Galo loa le tautoga na fai i le Atua, ae mulimuli atu i atua o Asaira. Atua faapaupau, Atua fia pulepule tutū. Ia pei ua avea lenei tamaloa ma o latou atua. Ma o le mea moni lava lena. E ai lava se isi o lo o i tua o mea uma nei. O lana susuga lea. Faatopelau na fai, momono ane ai ma nai tamaitai. A o le mea moni lava, se i ta te ofo foi i le leai o ni, tulou lava Samoa, tautala lava ma le migao. A o upu e tatau lava ona molitino lelei pea. E ofo foi i le leai lava o ni faiaiola o nei fafine. Tuuaia si mafine lea faatoa pai i le tulaga lea. A o le isi mafine lea le sau mai Savaii. O le faalua lea. Kau momono muamua mai, taia. Ioe. Le foi la ua faalua atu, o le mea e tasi. Le a sona lagona i lona toalua? Le a sona lagona i lana fanau? A o ona aiga? Le a se manatu i ai a lenei fafine, lenei tinā? E le i ai ea se agaga ola e, e, e tapena ai le mafaufau ma faapea ane, o le a le mea ua faapenei ona faatasina ai lou tagata? O lea ua atulua. Taimi o taumafai atu e taia lava e pei o le papa malo foi lea. I se a ua faapea ai? Tatau ona oo ifo ni lagona faapena. Talofa e. Ioe. Ua faatauasoina mata faaleagaga. Pe afai ua leai lava se lagona e atamai ai le mafaufau na tuuina e le Atua i ai e mafaufau ai ni lagona lelei. Taotaomia i le pule a Atua ese. Ua le mata'u ai i le Atua na faia mea uma o le lagi ma le lalolagi, e tainane foi o ia. Ae pei ua gaua'i atu i tulaga faapea e pei ona i ai. Aua o le mea moni lava masalo o le latou vaaiga e pei o se latou Atua lea. Ioe, na ou maua i faamaumauga a le Observer i le vaiaso ua mavae atu. Faatoa sau ai i fafo le finagalo foi lea o se tasi foi o faipule sinia a le HRPP, ua ia luiina ai le taitaiga a le Susuga ia Tuilaepa ina ia faamavae. Ia pe na ona maua ai faamaumauga a le Observer. E faapea o lo o i ai ai na interview e le Observer nisi faipule sinia foi a le foi vaega. Pe e le o i ai so latou lagona faapena. O la e fai mai, o la e lelei ia le matou taitai. E le o mamafa tele foi ia i matou lea mea o le faiaina. La e okay. E a ia? E moni. Ia, ma le isi la faaaliga na maua mai ai e le Observer lea, e faapea ai ana o se manatu o le taitai o le Vaega Faaupufai, e fua lona lagona i se mea, i se autasiga a le Vaega Faaupufai. Ua sauni foi. A faapea mai lava le Vaega Faaupufai, ia malolo oe. O lea o le a filifili se isi taitai o le... e na te talia. E faapea i ona lagona, faapea i ona manatu. E le mamafa ia te ia le pau maualalo o lana taitaiga. O le a le mea o le a toe faamoemoe ai o le pati se i fai mai se faaiuga, a ua le fai sona ia lagona. Ni ona manatu e pei ona ia faia ma taua ai le Afioga Paia a le Atua ma le Suafa Mamana a le Atua. Le mea le faalogologo ai i le musumusuga a le Agaga o le Atua. Maua ai sona ia lagona. Aumai ai se saunoaga faatamalii. Ma faapea ane ai ia le tatou Vaega Faaupufai. Ua i ai le manatu o lau faaseetuagalu. Le tofa faatamalii. E iloa ai se tamalii o lo o mau le auafa o lo o i ai. Ia ua moni lava taumatega i lena foi upu a le atunuu na ou faaaogaina i polokalame ua mavae. O se tamalii ua aunoa ma se auafa mau o lo o i ai. Pei ua faamoemoe i ni manatu o nisi. Pei ua fa, ua, ua avea ua na ona femasauai ma saofai mai, a ua le mafai o e lava e ia ona toe fai se faaiuga mo ia lava. Ua atagia mai ai o se tagata e le iloa ma. Folafolaga o mea na tutupu. Ua leai. Fea le 41 muamua e toe foi mai ia Aperila? E lipi. O fea i ai le toe foi mai e taitai le faigamalo o le atunuu ae le i tāina le Kerisimasi? Ai e paavai. Lena la. O le a faatalitali lava la ma e se i aumai se manatu o le Vaega Faaupufai ia ma faapea mai ai ua sauni. Nei ua tatau lava ona aumai lava sana ia faaiuga i se manatu faaletagata o lo o ola ia te ia, e togi mai ai se faamavaega aloaia. A o le mea moni lava e le o i ai. Leaga e le o i ai lona loto. Pau lava le mea lea i lona mafaufau o le tapena ma vaili i luga ni auala le lelei e toe saofia ai i o i le taitaiga o le Malo. A o le mea moni lava. Upu a nisi o auauna totofi a le Atua i ni o latou foi finagalo sa faaalia, na aumai e le tasi foi faifeau faauuina saunoaga faapea, na ia toe aumaia ai le tala a Samuelu na fai i le uluai tupu o Isaraelu. Lea na fai ai ia Samuelu ia Saulo, ua aveeseina e le Atua lona Malo mai ia te oe. Ioe. Tulaga na. Lea ua tatou manino, o le mea moni lava lena ua tupu. Aisea? Leaga e le ao pea ni mea e le sao. Pei lava o lena muagagana foi o le tatou atunuu, sao ae le ao. E le ao pea ni mea e fafatu mai ni uiga e le sao. Afai lava ua faagaloina e le tagata le alofa ma le pule faasoifua a le Atua na foai atu ai manuia i taimi ua fano o lana taitaiga, e faagalo loa e le tagata. E leai, e le faigata i le Atua ona toe aveese ona manuia ma ana meaalofa na pale ai. Ia a tatou manatu foi lava i le afuaga o le taitaiga a lenei tagata, e leai. O mea faatogafalea foi. Lea ua malama uma i ai le atunuu. Ua pei lava o le pasiga foi lea a le au lakapi. O le tofiga pasi faapolo lakapi i ai. Lea na taitaia mai ai. Ioe. E ui lava foi na i ai fautuaga ma manatu o nisi o le Vaega Faaupufai, e sili le sui mai loa, sili le aveese. Ae peitai ane, leaga e atamai ua faatamaiina e le tiapolo e lalaga auala e faatosina ai manatu ma lagona o tagata. Leaga mafua ai lava ona faaauau mai. Upu a toeaiina ma loo matutua e otegia ai le fanau pe a ou lavevale, fai lava ia lava lou apia. Lea la ua lava. Ua silasila mai le pule i mea uma lava o le lagi ma le lalolagi, ua matuai ova lava le apia a lenei tagata. O lea ua toe 20 minute ia ona ta lea o le itula e 7. Ia, aua foi la outou faafofogaaga ma le tatou mafutaga, ia, i se tatou pese o le Kerisimasi. Se mai fafo. Ua valo ia mai, a o le se auala ou te saili atu ai, a o le ae le fetu ua pupula tele mai, pe le o le faailoga ea lea o lona fio mai. E lalolagi e te fesili ea ia te ai, o te tautino atu ua iloa lava nai ai. Lona whanau mai, o mai e talisapai, whaamamahi a lou loto e afio ai. Fea o le auroea ta te fai mea alofa ai. O le pulumuro o lau tali e lei, A o le pulu Lipano Uso ua le taitai Ua na o lou ola atoa e mana'o ai. O le fale o manu, o le nofo alii. Faatusa o le loto, ua afio ai le alii. Amuia se agaga o soifua i pea lava le pepe o le Kerisimasi e oo le gataaga. Le lalolagi e te fesili e ia te ai. O te tautino atu ua iloa lava mai ai. Lona whanau mai, o mai e talisapai, whaamamai a lou loto e afio ai. Whaamamai a lou loto e afio ai. Molimoli atu pea aua la outou fita faafogafoga mai paia o le atunuu, tatou mafuta foi i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei po. Ia viiviiga foi ma pesepesega o le Kerisimasi, ioe, e le o toe mamao foi, ia ona tatou aulia atu lea i ai le faaolataga, ia na tapena e le Atua mo i tatou uma lava. Ioe, o, e pei lava ona talatalanoa atu i suiga o lo o i ai, aemaise lava e le gata o suiga o mea na tutupu i le faamai, ia a o suiga foi o lo tatou atunuu i nei fevesiaiga o lo o i ai. Na tatou mafaufau ai lea, e le iloa pe o le a le tatou mea a fai pe afai ae toe foi i se lelei. Pei o le a tatou valea po o a ni a tatou tala o le a tatou talanoa ai i le taimi o i luma pe afai o le a toe tulaga lelei lo tatou atunuu. A o tatou vaai la i ai i le suiga, ioe, e leai so tatou manatu i mea e tulai mai, e toa oo lava i ai ni o tatou lagona ma mafaufauga ina ua tatou vaai tino i le faaali mai o le Atua e ala i ia suiga. A manatu i le taimi na faatakope ai nei pili e tolu o, ioe, e ova ma le 40 i latou sa lagolagoina. Ova ma le 40. E toafia nisi sa teena le fesili ina ua uma ona faatalanoaina ma oo i le talanoaga mulimuli aua e faatolu ona talanoaina ona pasi loa lea o se Tulafono. Ina ua oo la i le faatalanoaina i le taimi lona tolu ma pasi ai loa, ese lava lau lagolago. Lau lagolago la lea e pei ou te manatuaina e ova ma le 40. Ae toafia nisi sa teena le pili? E na o le toafa lava. Le afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. O le afioga ia Faumuina Leatinuu Wayne Sooialo. O le fetalaiga ia Olofiti Vaai. Ia ma le susuga i Laauli o le Malietoa. Ai latou lava ia e toafa. Masalo e mafai ona toe foi i tua la outou silasila ma la outou matau pe afai na outou maimoa ma faafogafoga i taualumaga o lea fono. Ae ese lou faanoanoa i lena aso o ta matamata atu ai. E tagi le loto i le vaai atu, i le tutulai atu o nai ia toa o le atunuu na o i latou lava e toafa. Ae faasolo ane le camera i nisi foi o le vaega lea. E atagia mai ai i o latou foliga le aamu. Ioe. E ataata aamu foliga. Fea la o i ai? Na o latou taua ai le toafa lea ua faiaina, ua vaivai la latou finau. E moni. Leaga e le mafai ona o se fagatuaga le tutusa le fa agai i le 40 ma ona tupu. O se fagatuaga le tutusa. Le taitai ona paleni i ina le fua. Taua o mea vaivai. Le a la le taimi lenei? O le fa lava lena, lea ua avea ma mea malosi i le taimi lenei. O le a le mea malosi? Toe foi mai lava le fa lena, foi i totonu o le Maota, ua o latou taitaia le faigamalo i aso nei. A o fea le anoano sa o latou ioeina ma pasiaina pili e tolu? O le toatele lava ua le toe foi i totonu o le Maota. Ua gone. Pusi nofo. Ua tui ta i nifo i le tuaniu, vaeane le faafofogaaga Samoa. Ua le toe foi. O nisi o i latou, na i ai foliga na. Foliga amuamu. Ua pei ua ulagia le tutulai ane a le toafa lea. A o tolaulauina e le Fofoga Fetalai ia o latou suafa o e teena le pili. O le mea lena. Mea vaivai e faaaogaina e le Atua e faamaina ai mea malolosi ma e atamamai. Afai na taua e nisi lagona i tua mai o le Maota Fono, ua vaivai le finau o le fa lea, moni. A o le a le mea na i ai? Sui e le Atua. Suiga na. Sui e le Atua, aumai lava le toafa lena toe faafoi i le Maota ina ua foi mai i le palota ia Aperila 9. Foi mai lava ma le mea malosi. O le a le mea malosi? Avea ma taitai o le faigamalo a Samoa i nei ona po. Sa le mamafa ia i latou le faalumaina, sa le mamafa ia i latou le tauemuina. Aisea? Na alolofa ia Samoa. E ui lava ina o latou iloa ma manino lelei e le taitai ma luelue lo latou toafa i la latou, i la latou finau toafa ia Pili nei, ae na tutulai lava se i silasila ma maimoa mai Samoa i o latou loto. Loto e alolofa ma le faamaoni ia Samoa ona o pili ia o le a pasi. Fea la o i ai? Ia lena. Foi mai ai ina ua toe filifilia e o latou itumalo seei le taitaiga o le faigamalo. A o i latou na tutulai e lagolagoina le pili, ia masalo ua fai ni kuniliga pili i lalogiu. Tuaia foi la ia totonu o le Maota. A o le a se manatu a itumalo na taamilo ai le komiti foi lea? Itumalo ia sa lagolagoina pili ia e tolu. E i ai lava le manatu ai ua toe salamo. Masalo lava nisi o itumalo ia o lo o i ai ni aiga ua lavea i iuga o pili ia e tolu. Lea ua ta faalogo atu ua le o toe fai se iloiloga o se aiga i la latou, se latou apili e avatu i le Ofisa ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua pule lava le Peresetene lea o Faamasinoga e i ai nei, pe fai se iloiloga ma se suesuega pe leai. Pe fai maka mai lava e ia le faaiuga. O le manatu atonu ua i ai se manatu salamo aemaise lava itumalo ia sa lagolagoina. Tele lava upu a le tatou atunuu e faatusatusa i ai. Ia a salamo ua tu i le laolao le mea lea ua i ai. A toe salamo ane ua malo. E ua malo tiaa le mea lea ua i ai le tatou ma le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le a tele lava ni aiga e tafea o latou tofi. Ia se i fai lava le ioe ma le ioe. Mea na, suiga na suia e le Atua. Lea ua foi mai lagona sa faalumaina e lo latou tutulai toafa ona o le alolofa iā Samoa e teena ai pili ia e tolu, lea ua tulai mai. Ioe. Ua uma ai loa la, ia le lagona faalumaina i le tauemuina i totonu o le Maota Fono. A lea ua aeae i le fiafia ma le olioli i suiga na tuu e le Atua i ai. E pau lava le lagona e lagona mai i lenei taimi, ia aua ne i faalagaloina e i latou suiga ia na sui ai e le Atua. Me tauaveave pea i o latou lagona ma o latou manatu, tutumau i lena, o le Atua na tuua outou i ina. Aua ne i galo. Auā e feoloolo foi i latou i suiga ia ua sui ai e le Atua, i se suiga foi o le a fai e le Atua ia te outou. Ioe. O fautuaga lava na a le siufofoga o le taeao fou. Lea ua ae malo le faalumaina ma le tauemuina o si nei lava toafa na teena ai pili e tolu. le ua tago mai lava le aao agalelei ma le aao fai mea silisili o le Atua, tuu i le matietie. A o fea la o i ai isi ia na amuamu, aapa ane lava i ai le aao o le Atua. Aveese ma le lotoa. Ia. Avatu foi se isi a tatou pese lea, ia, e tatou te mafaufau atili ai pea i ni suiga o le a oo i ai le tatou folauga, a o faaiuiu lenei tausaga. Lenei Kirisimasi o te manatua pea lava oe. Manatua pea oe i lenei Kirisimasi. E ui ina faigata ua misia o ou foliga Ua tatagase ai nei lou fatu O i au e tafia vaai atu Atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo Manatua pea oe i lenei Kirisimasi E ui ina faigata e le vaaia o lau ataata Ua tatagase ai nei lou fatu O i au e tafia vaai atu Ae atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo Manatua pea oe lau pele i lou loto e E maligi loi mata le manamea Se i fai mai se tala Tafia fusi atu ma opo mai oe E malie ai lou loto e Lenei Kirisimasi O te manatua ai pea lava oe. Taimi o aso fiafia le aso whanau O Iesu le Mesia le taunuuga lea o galuega I uma le manuia A o le au fatali pea E saua fea le manamea Atonu e iai se aso e tali ai o lau. Maligi loe mata le manamea Se i fai mai se tala Tafia o poatu mafusi mai oe E malie ai lo ulotoe Lenei Kilisimasi O te manatua e pea lava oe Lenei Kilisimasi O te manatua e pea lava oe Lenei Kilisimasi O te manatua e pea lava oe. E pese ono angelu ia viia le tupu fou O Iesu a whanau mai e ola i o i tātou O lo tātou manuia O le oli oli lea O le lalo langi nei Atoa ma le langi fou Na pepese o angelu Ia viia le tupu fou O Iesu e viia Le alii e faavavau Ua maliu mo tatou Na whanau mai le taupo O le Atua o Atua Ua liutino mai o ia Ua ia whaatasi mai Le Emanuelu lea Na pepese o angelu Ia viia le tupu fou. Faalogo ia te ia o le alo mai luga Ua tuua ona sa a ua whanau mai o ia Whanau mai mo i tātou Ia tātou toe whanau fou Mai ia tātou whanaunau I le manuia tumau Na pepese o angelu Ia viia le tupu fou. Ua tatangi mai logo le Kirisimasi Le lalolagi na faatalitali O aiga ma uoga mai ua feiloai A o lenei lava o te faatali Po afea ea e sau ai lau hani E kisi mai ma faamanuia le Kirisimasi Ua tatangi mai logo le Kirisimasi Le lalolagi na faatalitali O aiga ma uoga mai ua feiloai A o lenei lava o te faatali Po afea e sau ai lau hani E kisi mai ma faamanuia le Kirisimasi Le Atua ua fanau mai i le fale o manu O lui tau tele lena Half a teaspoon. O e mau Tautai a e. paia i le tausaga fou, se faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Fiafia ia ma Aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, le taualuga o lenei tausaga. O Iesu, o le pepe na folafola. Fiafia ia ma Aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, mo e maʻu i lenei tausaga. O Iesu, o le pepe na folafola. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O luʻi tautele lena mo oe ma aʻu. Tautai aʻe ia i le tausaga fou, le faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu ma tala atu o aao i le L Rupius Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau, vai le pepe se nei mai mau. Afifi malu o le tama, vai le lau ulu nei matalatala. Le lau fai fapito i te tonu, vai i masae pape o se pomu. Mela mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le le maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. Taki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. Moni. Taimi o le ia aemaise lava le tama le ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea i Al Ripa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i na se te alu atu uma sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 521 o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Le auaunaga a le Al Rupio's Tuna Conservatory Market i le aai o Long Beach e pei ona outou faafofoga mai i ai i le itu lena o le auaunaga ia mo taumafa aua le paia o le atunuu e tainane foi o nisi e autovaa atu i lea foi auaunaga. O le isi vaega o le tautua a le Al Rupio's Tuna Conservatory Market o lo o i ai le Vehicle Western Union ia faapea foi ma le Real Money Transfer. O tulaga e pei ona i ai le fesuiaiga o tupe foi i nei aso o le Vehicle Western Union o le o lo o taoto mai ia fesuiaiga o tupe e $2.49 sene tālā Samoa i le tālā Amerika e tasi, $2.49 sene le tupe Amerika i le tupe Samoa. Pe afai e te faaaogaina le Vehicle Western Union i totonu o le auaunaga lea, faatasi ai la ma le Real Money Transfer o lo o $2.50 sene le tupe Samoa ia i le tālā Amerika e tasi. Aua la ne i galo, ia, pe a maea foi ona faatau ia vaega o taumafa, ia, a manatu loa o le a lafo se seleni i Samoa, e te le toe alu ese lava ma le fale lea. O lo o i ai lava i totonu i ina le auaunaga a le Vehicle Money Transfer, beg your pardon, Vehicle Western Union, ia ma le Real Money Transfer. Ia, faatasi ai la ma taimi ina ne i le manatua o le auaunaga a le Susuga ia Rupio ma lona faletua ia Fou e 7 aso o le vaiaso. Aso Gafua i le Aso Lulu, tatala i le itula e 8, tapunia i le 9 i le po. O le Aso Tofi seia oo i le Aso Sa, ia tatala i le 8, tapunia i le 12 amo i le taeao. Ia, taimi na o le auaunaga, ia o lo o maua taumafa vela faa-Samoa. Amata atu i le Aso Tofi e oo i le Aso Sa. O lona uiga la, ia o la foi la e maua ia taumafa Samoa i lenei taimi. Ia pe afai faatoa manava galuega, ia ua e le lava foi taumafa alaisa, ia vaai ane la se faalifufai po o se faalifutalo, ia i le auaunaga a le Rupio Conservatory Market i lenei afiafi. Anoanoai faamai le pipisi, ia e tainane foi o faamai pipisi e pei ona i ai i nei aso. Ia, o le vai lenei, e le faapea e togafitia ma maloloina ai ia lau susuga po o lau afioga pe afai o e toto maualuga po o e suka. E leai e le togafitia ai se gasegase, a o lo o i ai le feau aoga ma le aoga tele o lenei vai, ia, e foia ai ia vaega. Aua e peiseai e tutupu mea na ina ua faaletonu cells o tatou tino. A o le galuega a le Asia Redox, e na te toe faaolaina cells mai tino, i o tatou tino, ia ona maua ai lava lea o le laulelei o le soifua pe afai o feagai ma ni gasegase. E foliga pei e faatauvaa foi i le manatu ia lenei lava vai, ia a ua lipotia mai le toatele o tagata ua aoga i ai le vai lenei o le Asia Redox. A manaomia la se vai, o lo o faatauina i Ausetalia, o Niu Sila, ae tainane foi o lenei sitete o Kalifonia. Ia, mo i latou la o lo o i Ausetalia ae fia maua se vai lenei o le Asia, faafesootai ane le tamaitai ia Lucy Hakula i le telefoni o lona numera o le 0434 541 413, 0434 541 413. I latou o lo o afifio ma papaaao i Ausetalia pe a fia maua le Asia, faafesootai ane le tamaitai o Lucy Hakula i le telefoni e pei ona taua. O i latou o lo o i Niu Sila, o le tamaitai ia Sonia Atun, ia, o lo o afio ma papaaao i Aukilani. Faafesootai ane i le telefoni numera 0212 08 2571. Toe faafofoga 021 208 2571. 021 208 2571. Amerika nei, ia, pe afai o e faafofoga mai, o e mafatia i le tele o gasegase, ia, faafesootai ane le tamaitai ia Soli Ulale i le telefoni 562 370 0062. Faletua ia Soli i le telefoni 562 370 0062 mo sau Asia e puipuia ai lou soifua maloloina. Tatou aga atu i le faaiuga o le tausaga i le tele o suiga, ia e tainane foi o le vaitau o fiafiaga, ae le asa lava ma ni faanoanoaga o lo o i ai. O le faasilasilaga la lenei, ia mo i latou lava o lo o faafofoga mai i totonu o lenei aai o Long Beach, ia po o ni aai e taulate ane i ai i totonu o LA, o lo o lofia ia i faanoanoaga ia nai matua o se tamaitiiti na agai i le aoga i le aso ananafi, tuua le aoga e le i toe foi atu. Talia foi i lenei aso pe foi atu i le taimi o tuuaga o le aoga, e oo mai lava i le taimi nei e le o maua i ai se faamatalaga. O lenei tamaitiiti ia e nonofo ma nai ona matua i le aai o Compton. O faasilasilaga la, ona o lo o mafatia tele le susuga ia Palemene ma lona faletua ia Ailini Nuu. Susuga ia Palemene Nuu ma lona faletua ia Ailini, ia ona o sia la tama, o le matua o le susuga ia Aso Fiafia, po o le 15 i le 16 tausaga. E aoga i le Compton High School, ia, na agai i le aoga i le aso ananafi e oo mai le aso. O lo o mafatia Palemene ma si ona faletua ia Ailini, ia i faanoanoaga ona ua le mailoa po o fea o aoga ai ia Aso Fiafia, ia po o a ni tulaga o faalavelave tutupu. Faamolemole la, po o ai lava se tasi, ia, o ia silafiaina se mea o i ai le susuga le alii, le taulealea ia Aso, ia, se i faafesootai ane le faletua ia Ailini Nuu i le numera o le telefoni 562 407 4821. Le tinā mafatia o Ailini Nuu, telefoni e maua i ai o le numera 562 407 4821. Faamolemole le paia o le atunuu, o e o lo o nonofo taulatalata ane i le high school i ina i Compton, ia po o ni aai taulata ane i ai, afai lava o outou silafia se mea o i ai lenei tamaitiiti, ia faafesootai ane nai ona matua, aemaise si ona tinā loto mafatia, le tamaitai ia Ailini Nuu i le telefoni e pei ona taua. Toe faafofoga mai le telefoni e faafesootai ai Ailini Nuu, 562 407 4821. Ia, o isi foi tulaga o mea faapea, ia o tafaoga lava ma le tafafao vale o mea o tamaiti. Na o faasoloatoa ai lava lea ae galo ai o lo o popole matua po o fea o i ai. Ia, afai o e faalogologo mai alii aso, ia po o e i se aiga a o lo o faa, o se aiga e fiafia mai i la matou auaunaga, ia, e lelei lou toe foi i lou aiga. Ia, Reti Afa Tulaga, o lea o le a toe alu atu le numera e pei ona taua. Taumafai e kasi le faalogo alii. Ia, o le a toe alu atu ua e sauni Reti, ia, o le igoa o le tinā o Lucy Hakula. Ia, e sipela faa-Samoa. O le numera o le telefoni, 0 4 3 4 5 4 1 1 4 1 3. Toe faafofoga mai Reti, 0 4 3 4 5 4 1 4 1 3. Ia, ou te manatu ua maua lelei. Ia, faafesootai loa le tamaitai ia Lucy Hagula, ia, mo se Asia, po o le Asia foi. Ia, o nai a tatou faaaliga faapisinisi na, nisi o folafolaga ae tainane foi o le faaaliga lena, ia se i fesoasoani ane. Po o ai lava se isi o maua i ai se tala i si nei tama talavou o lo o mafatia nai ona matua, ia po o fea le mea o tuua i ai le aoga. O Aso le igoa o le tama, pe a ma le 15 i le 16 tausaga, ia e laitiiti lava. Ia a o tamaiti i inei, ia e pei ni tino ni sauai, ia ae o lo o talavou lava ma muamua le soifua o nei alo ma fanau, ia i na tatou galuega e pulupululima faatasi, ia fesoasoaniai, ia aua le foia foi o faanoanoaga, ia e panuu i nai matua o lo o mafatia. Ia ae ta atu foi se isi a tatou pese, ia ona faaauau ai lea o le tatou polokalame. Moe oe, la upele tasi oe, moe oe, pea oe. Moe oe, moe oe, la utama lele, moe i i, ni lo ma moe. Moe oe, moe oe, la upele tasi oe, moe oe, pea oe. Moe oe, moe oe, la utama lele, moe i i, ni lo ma moe. O susulu mai, le tupu mai, ma o fofoga paia. Moe oe, moe oe, la utama lele, moe i i, ni lo ma moe. Eleoleo, Iesu e, lautina ia te oe, i le fale o manu. A o Iosefa ia, o lo o tootuli mai, eleoleo ia te ia. Eleoleo, Iesu e, lautina ia te oe, i le. fale o manu. A oio se faia ono o to o tuli mai e leo le ia ia te ia. Moe oe, moe oe, la upere tasi oe, moe oe, pe a oe. Moe oe, moe oe, la utamaga lelei, moe i i ni loa mamoe. Moe oe, moe oe, la upere tasi oe, moe oe, pe a oe. Moe oe, moe oe, la utamaga lelei, moe i i ni loa mamoe. Ia, o lea ua 28 minute tea ai nei le itula e 7. Ia e pei ona fofogaina atu i le taimi ua mavae o le itula e 8 i taimi faa-Pasefika i Long Beach. Ia, o le a mafuta mai ai le afioga foi i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le susuga i Laaulialemalietoa, ia mo talanoaga foi e masani ai i aso Faraile taitasi. Ia, o tulaga e pei ona i ai foi o ia tapenaga o le faaiuga o le tausaga, ia, o aso lava o faaaliga o le alofa o le tasi i le tasi. Ua ou manatua ai la i le pese lea o le Kerisimasi a le susuga ia E.T. Ou te le malamalama pe o le a tonu lava le auga o le faamoemoe o le alii tusipese na ia tusia ai le pese lea ua faatoa uma nei lava ona ta atu. Ae pei o lau faauigaina, o le tele o le suiga o lenei vaitau. Ia manatua foi e pei ona masani ai le soifuaga o i tatou ae le i ai le Koviti. Ia o aso lava ia e tele ina faatasitasi ai le tele o aiga. Malaga atu lea aiga i le isi itu o le atunuu o lo o nonofo ai. Samoa o lo o i fafo, aitaumalele i nei ona po. E pei e tulimatai lava le faaiuga o le tausaga e se i toe oo lava i le nuu o lo o tanu ai le pute, le nuu na soifua ai, se i toe vaai i nai matua a o soifua. Faatasi atu i nai ona tei o tuagane ma tuafafine, tuafafine foi ma uso. Le lautelega o le aiga, ae tainane o le nuu. Toe fia foi i Samoa se i asiasi ai i vaitau o le Kerisimasi. Ua leai se mea. Amata mai le tausaga na tea nei. I lau la faauigaina o le pese a le susuga ia Iti, e tusa o ni lagona faapena tatou te misia ai e pele i o tatou loto. O le a ua ka le Kerisimasi. Avea lenei Kerisimasi ma mea e toe mafaufau ma toe manatunatu ai i e pele i le loto ua misia i latou i mafutaga e pei ona i ai. A olioli mai la le Kerisimasi, e leai lava se isi e le misia se isi o lona aiga i lenei vaitau pe a nonofo valavala. Ae a tau mai loa la ua maliu po ua oti, o lona uiga ua e misia lava e faavavau. Se faanoanoaga foi na ofitia ai nai ou tamai manatu. Ia, atonu o lo o faapenaina foi si ou aiga i Christchurch i Niu Sila. Ina ua maliu ai se tasi o aunty o le uso o si ou tinā. a o lomaloma le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi. Ioe. E misia, ua leva ona ou misia si ou aunty. Ou te le o mailoa po o le a le taimi mulimuli na ou feiloai ai i ai. Ae ua faateia lava ina ua logo mai ua maliu. O lona uiga, ua leva ona ou misia, ma o lea lava o le a ou misia e oo mai le faavavau. Ia, si ou aiga pele i Christchurch, Ausetalia ma Samoa foi i le faafogafoga mai i lenei tala faavauvau, poia ai i tatou a o tatou savalivali ma le filemu atu e faatali le faaolataga a le Atua na ala mai ia Keriso le pepe o le Kerisimasi. Ia, maua lava le lototetele, ia le mafanafana o le Atua, aemaise uso o si ou tina o lo o soifua mai pea, si ou aunty ia Sua i Ausetalia, nai ou aunties ia Niniva ma Fogasavaii i Christchurch i Niu Sila. Ia, o si ou uncle o Tua i Ausetalia, ia aemaise foi si ou uncle ia Tuie i Samoa. Ia ma le lautelega o si o tatou aiga, nai ou tuafafine ia Tafaoata ma Eunike. Ia loto tetele, o le iuga lava lea o le tatou faigamalaga o lo o tatou folau ai nei. Ia, ae o le tatou oti, ia, e le o le mutaaga lea o le soifua o le tagata ua i ai le alofa ma talitonuina le alofa o le Atua i lona soifua ma le ola. A tatou malamalama lelei i lo tatou oti, ia ona o tatou olioli ai lea. A o Iesu lava ia o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, tatou te olioli ai pea e le aunoa. O le pese lenei, ia e faamafanafanaina ai lo tatou aiga i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Malo alofa tele atu ai ma outou uma. Yeah. Faafofoga o tala a le siufofoga o le taeao fou mai Apia i lenei foi itula. O le faaiuga o le vaiaso nei lea ua momoli ai le oo o le faipule o le itumalo Gagaifomauga Nu.2, fetalaiga Vaele Paiaaua Sekuini o Matavai Savaii. O le taimi saogalemu lea ma paganoa ua maua e momoli aloaia ai le faafetai ma le faamalo a le afioga i le faipule o le itumalo ia Vaele i nuu uma e aofia ai Samauga, o Paia, Lefagaoalii, Matavai, Faletagaloa ma Fatuvalu. Saunoa ai le afioga i le faipule o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, o le agaga lava o le faafetai ma le fia feiloai atu i nuu o le itumalo ma momoli atu foi i ai sina meaalofa o le vaitau o le Kerisimasi mo aiga. O le lagolago a le faletua ia Tupuola Mati ma fanau, na masii faatasi atu ai i le aso Tofi o le vaiaso nei i Savaii mo le faamoemoe i le faaiuga o le vaiaso ma toe taliu mai ai i le vaiaso fou. I nisi o tala o le vaitau lava o faafetai ma feofoofoaiga lea foi na molimauina ai i le malae o le Maota Samoa i le aso Faraile nei. Na feiloai atu ai faipule fou na manumalo mai le palota laitiiti ma o latou itumalo o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, saunoa faapitoa ai le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa e faafetaia le maau o itumalo e fitu ae o tagata palota i le lagolagoina o le aiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na maeu foi teuga o le aganuu ma faaaloalo masani ai sa molimauina i taigasua mai itumalo mo le Kapeneta ma le Malo. O le aso Lua o le vaiaso fou e faatauto ai faipule fou e toafitu lea na sao mai i le palota laitiiti vagana ai tamaitai e le o faia i ai se faatatau 10% mo le faatautoina talu o talia ai faalavelave o le palota laitiiti. E ta ane le 9 i le taeao o le aso ua leva ona valiano aiga o le lata i le 200 alii talavou o Samoa ua malaga atu ai mo Niu Sila i le vaa o le 2 i le aoauli o le aso. O le aumalaga lea mo galuega faavaitaimi i Niu Sila mo le isi 6 i le 9 masina po o le sili atu foi. Taimi nei o lo o sao lava ia le aufaigaluega faavaitaimi atu i Samoa i o latou fale faigaluega e le o toe faanofoesea. Talu e oo mai nei, o lo o mamā Samoa e leai se siama Koviti ua aliae pe pisia ai se isi o i le atunuu. A o le aufaigaluega faavaitaimi lea na tuua Samoa i le aoauli o le aso e aofia ai kulupu mai Poutasi i Falealili ma vaega a le Malo ua iloa gofie le eseese o nā kulupu ma faatoaga e agai i ai a latou toniga sa fai ma mataituina e fitu lanu o toniga eseese o lo o malaga faatasi le vaa lea mo Niu Sila. Na talanoa ai le tama ia Viliamu, o le aumalaga mai Poutasi, ua iva malaga o alu, ma ua mautū foi le aiga o lona toalua. Saunoa lona faletua, ua i ai a latou taavale, o fale palagi fou, ma le isi fale la ua amata. O nisi o faamanuiaga mai galuega faavaitaimi a si ona toalua. Saunoa le afioga i le Pulenuu o Poutasi i Falealili, le afioga Tu Manuvao Pualele e fui. O le lelei lava o le tagata e alu i galuega nei e manuia ai foi, aemaise lava i tagata e le ulaula ma le inu pia. Ae o le mea fou lea ua fai nei e le Pulega o Malaga a Poutasi, e asiasi aiga o tagata sa o malaga pe na mautū ni faamanuiaga mai malaga muamua. A leai e le maumauina se taimi e toe alu ai, ae ave le avanoa i tagata fou. O le isi vaega o le asiasiga, o le faamautinoa lea o i ai se maumaga ma se faapolopolo e tausi ai lona aiga i le taimi atoa lea e alu ese ai. E le o faamalosia foi tama e lafo mai tupe i aiga i vaiaso uma, vagana ai aso faapitoa, ina ia sefe a latou seleni e oo ane ina omai, ae o lava atinae aoga a aiga e faatupe i totogi. O le aumalaga lea na tuua Samoa i le Aso Toonai nei, e ese mai ia Poutasi o le tele o le isi vaega o le aufaigaluega i lalo o le Malo o le Mr Apple e agai i Hastings. O tatou tala toe tuliloa i tatou tamaitai o lo o avatu e faigaluega faavaitaimi i Ausetalia. Ua toe aliae foi le isi tamaitai ua 5 masina talu ona faigaluega ae ua iloa ane o lo o maitaga, ae o lana konekarate e 9 masina. O le maitaga fou lea e ese mai tamaitai e toatolu faigaluega faavaitaimi na maitaga a o faigaluega ai foi i Ausetalia. O se vaega na o le aufaigaluega a le Malo. O le tasi ua silia ma le 2 tausaga talu ona faigaluega i Ausetalia ma mai ai, ma le isi ua la toalua toe foi mai i Samoa, e ese mai le tasi ua ola ma manuia lana pepe i Ausetalia ma nofo ai. Peitai, e le o mautū se tulaga o le pepe lena i Ausetalia ona o le isi lea atunuu i a latou Tulafono e le agavaa se tamaitiiti na fanau mai i matua e le nofomau i Ausetalia i se sitiseni po o se tagatanuu faamauina o Ausetalia. O tapenaga mo malaga faavaitaimi e aofia ai lipoti mai fomai e mautinoa e le o maitaga se tamaitai ma soifua maloloina, faatasi ai ma le lipoti a leoleo e iloa ai e leai se solitulafono. Ma le tala faaiu a o talia e le Afioga i le Minisita o Matagaluega o Faamasinoga Matamua Vasati Pulufana se tala ane i le Loia Sili faatatau i le tofia ai e le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le Sui Peresetene o le Faamasinoga ma le isi Faamasino. Ae i le tusi a le Sui Lesitala o le Faamasinoga e tali atu ai i le tusi a Matamua faatatau i le mataupu o taua i luga, sa faamalulu ma tau atu i ai o le a taofia le tofiga na faia. Peitai, i le tali tusia a le Komisi a le Matagaluega o Faamasinoga e tali atu i le Minisita, o lo o sainia Fepuleai Atila Ropati o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Lauano Vaosa Epo o le Taitaifono o le PSC po o le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo, ma le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga Justice Tuala Warren, ua atagia ai le faia o tapenaga ma le faatautoga i le aso 17 o Tesema. Saunoa le Afioga i le Minisita ia Matamua i se faatalanoaga ma le Leitio Polenisia i le mataupu lenei, na ia taua ai ua taofia ai lea tofiga mo le taimi nei e talia se tali mai le Afioga i le Loia Sili i lona silafia faaletulafono i le tofiga talu o lana matau e leai se tulafono o faavae ai. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Natamua lenei itula, manuia toega o lenei vaiaso. Siufofoga o le tamaitai a Leilua Ame Tanielu, o le sui foi o lenei auaunaga o lo o i Samoa, ia e pei ona outou faafofoga mai ai o ia momoliina mai tala o mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i lenei vaitau. Ia, malo le galue Leilua pe afai o e faafofoga mai, faafetai tele lava i lou gapatia ma lou faatuatia ia i le tautuaina o lo tatou atunuu e ala i le faiva o tusitala, ia, aemaise foi o se galuega e le faigofie, le aoaoina o tala ma le tuufaatasia, ia lea foi ua oo lava ina e fofogaina mai, momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, manuia le weekend, feagai ai ma tapenaga foi o le Sapati, ia, ae ia alofagia e le Atua lou soifua galue tautua ai mo le atunuu. Aloalofa atu le tatou auaunaga i Long Beach nei, ia, mo lau Afioga. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 12 minute ona ta lea o le 8. Pea ona fofogaina atu tala i itula e 8 feiloai ia ma le Afioga i le Minisita le Susuga ia Laauli Alemalietoa, ia mo nisi foi o mataupu e talatalanoa i ai. Ioe. A o se vaaiga mo lo tatou atunuu, ia e pei ona outou faafofogaina i tala na fofogaina mai e le Afioga ia Leilua. Ia o lo o i ai lava foi ia le manatu e pei lava ona amataina ai le tatou mafutaga, ua avea lava ia le tele o suiga i lenei taimi ma mea ua pei ua fua taualuga ai ma o se vaega pei ua ogatotonu ai talanoaga i manatu ma lagona o tagata Samoa ia mea o lo o tutupu i lana faigamalo ma lo tatou atunuu i Samoa. Ma ua i ai la le manatu, o se suiga ese lea i lo tatou atunuu aemaise lava foi i tagata uma. Leaga ua sau lava mai tamaiti, o le vaitaimi i taimi ua mavae, na o e lava e agai i le Palemene, na o e lava e agai i ai, ia ma faauluuluga o nisi foi o Matagaluega, e pei latou te amanaiaina ma i ai o latou manatu o mea ia o latou galuega i lea aso ma lea aso, aso taitasi uma, tulaga ia faapolitiki. Ae ua le faapenaina i aso nei. Ua polokiki faasoloatoa talanoaga ma lagona o tagata i nei aso. Ioe. O se suiga tele na i le soifuaga o tatou Samoa i nei aso. O le lou ma lona fuata. Suiga tetele o le soifuaga ua i nei aso. Ua le tasi se sui, ua le lua foi. A o le anoanoai o mea ua sui. Ina ne i o tatou tuuaia la tele o suiga e kuai mamafa i le Koviti-19. E leai. Ua tele lava mea ua sui ai tatou. Ua leva ona o tatou suia mea o lo tatou aganuu. Tele lava suiga o lo tatou aganuu ua i ai. O isi lava suiga tetele i mea o le aganuu, o le faiva alofilima o tinā i o latou gafa e pei ona masani ai. Le lea ua te i ua liliu e le au iunivesite faapea ua ese le nafa, ese le gafa. Ia, e leai leaga e pei ua avea foi le poto ma le atamai i nei tagata ua maua faailoga maualuluga, ua manatu ai lava e fai ni a latou sao e sui ai ni mea. Ae le o ni mea na masani ai Samoa. Na soifua mai lava Samoa, e tasi lava le upu o le gafa, e ave uma ai lava mea uma. Gafa tau tagata ma matafaioi ma meatotino e faatino e le tagata lava ia. O le fuaina o le umi, o le gafa, e tasi lava. E pei ua avea le poto faaneionapo ma mea ua te i lava ia ua pasi solo si a tatou mea. Lea la ua i ai le tulaga suiga i le tele o mea i lenei foi talu talu fou o lenei vaitau. Leaga a fua i le upu lea e sui lava faiva ae tumau faavae, ia ua leva lava ona sui mea. Ae pei o lenei vaitau i le tele ma le anoanoai o suiga ma ua le o toe laitiiti se suiga ua matuai lautetele lava. Tailo foi lava i le lautele o le mulivai o le fagatoloa o le vaitafe lena e va ai Salani ma Sapoe, pe tutusa ma le lautetele o suiga i nei ona po. Suiga la na. A o suiga ogaoga lava la i le taimi lenei, o le lē momoea lelei o agaga o le HRPP i le toe fia foi e tauave mea i suiga ia ua aliali mai i le taimi lenei. Ioe. Fesili la e tatau lava ona faatupu manatu pea ia i tatou i lenei taimi. O a ni uiga aoga, le a se finagalo, o le a se aoga o mea sese a le Komesina o Faiga Palota e tatou te manatu ua ma o tatou maua ai ni mea aoga. Aua o lea lava tatou te tauaveave ua na o faaletonu lava. Ae se i tatou o ane lava i le itu lea, po o a ni aoga tatou te maua mai i le tele ma le anoanoai o mea sese a lenei tagata sa fai, sa fai lava o se auauna faamaoni a le atunuu e ala i Matagaluega o le Malo. O a ni mea aoga tatou te iloa ai? Pe atonu e le tele, ae tatau lava ona o tatou fiafia ai, a leai. O lea ua tatou manatu, o lea ua tatou manino ai, le ao, o le ao o lo tatou Malo o lo o i ai, e fai mea faapito. Tulou lava le tofi o le atunuu pele ma lana faigamalo. Tulou foi le suafa o le paia o le Aiga Tauaana. A o lea o lo o seei mai e tauave le tofi maualuga lea o lo tatou atunuu ma lana faigamalo. E leai e le o se tagata o lo o tutoatasi. na te tausi mamaluina ai le tofi o le Malo o le atunuu. Ioe. A liliu i nisi faaupuga a soifuaina ma le polokalame a le Saafi o le Faioa, e le o malamalama Tuimalealiifano i ona tofi. Ioe. Leaga ana malamalama i ai, e le avaga gofie le tofa. Se manu e tuumatie mai lava o ia o le ao o le Malo. E leai se isi i ona luga ae. A le mea mataga i se tofi maualuga ae faatonu atu i lalo. Atonu se vaaiga aoga foi lena tatou te iloa ai, o le o lo o tauavea le tofi maualuga ma le mamalu e faamemelo i ai so o se Samoa. E leai e le o lelei ona tausi e le sa filifilia e le HRPP e na te tauaveina. O le isi foi aoga, tatou te iloa ai le tele o le mafuaaga na aumai e Tuilaepa e toatasi le filifiliina o le Ao o le Malo mai le Palemene agai i le Kapeneta. Ioe. Fono Faavae ma taoto mai ai le taotoga o le Faavae na sau ai, a uma loa le ia ao soofaatasi, e le toe filifiliina e le atunuu lona ao. Ave loa i le Palemene. E fili ai i totonu i ina le 2/3. Fea o i ai? Sui a koe Tuilaepa, le Palemene ae Kapeneta, lea na filifilia ai le afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le lua. Talofa e ia i le afioga ia Tuimalealiifano. Ioe. Talu ai le le toe'e o lenei tagata o Tuilaepa. E ua tatou iloa ai le mafuaaga na ala ai ona sui mai e Tuilaepa mai le Palemene agai i le Kapeneta. Aisea? Ina ia pulea foi e ia le ao o le Malo. Se i silasila i ai i le faamaoniga lea tatou te iloa. Sa fai lava le sese na tupu ina ua uma le palota ia Aperila 9, e le toe faaluaina. A o le a le mea lea ua i ai? Lea foi ua toe tupu. Lea foi ua toe tupu. Na o popo pau po lava popo ia e pau nei. Mai le toganiu o le faigamalo ma le ao o le Malo. Pao i Foga, pa salalau e ngā muleaga. Atonu o ni mea aoga na tatou te maua. O le tele o isi mea aoga, tatou te maua mai mea sese na fai e lenei tagata. O le ola faufau o lenei tagata e igoa ia Tuilaepa. Sailele, malie le gaoi. Tafio la e ia i latou o lo o palalau vavale mai. Talofa e i nai ou matua ai o misisi a la taumafataga a lea ua e folafola. Malo alii Tafiau Samalau. Ioe. Ia, a vela loa le faavelaina o taumafa a nai ou matua, laulau loa i ai, te i ua matelaina. Ia lena. Ia, o le a toe faaauau nai a tatou polokalame mea tatou te talatalanoa i ai. Ia, ona o lea ua toe o ni nai sekone ona ta lea o le 8 e faatalitali ai le tatou malo o lenei afiafi. Ia, tata atu foi la ia se pese lea e talitali ai le susuga i le Laaulialemalietoa. Christmas tree. Grab your partner and move around to the beat of the island sound. Sing it S.O.P., yeah, that's me. Make it clear, make it free. It's Christmas time for you and me and all the family. I say Christmas, Christmas, Christmas in the island. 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 Bells are ringing around the town. Let's have another round. Santa Claus is coming your way, Rudolph and Daddy's sleigh. Let me hear that sound of drums. Merry Christmas all around. The island is the place to be for you and the family. I said Christmas, Christmas, Christmas in the island. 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 Welcome to the festive season in the island. Another year got time for family loving. Let's get together, grab yourself some liquor, and let's party till the morning come. Party people over here, my party people over there. They wanna see you put them digits in the air. My party people, let's get together and celebrate another Christmas cheer. Christmas, Christmas, Christmas in the island. I said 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 Christmas, Christmas, Christmas in the island. Ia, o lo o talitali pea le feiloai mai o le tatou Malo e pei ona fuafuaina i lenei afiafi. Ia, ae faaauau pea le tatou talatalanoaga. E pei o le vaai atu lena i ai, leaga e pei au o le isi lea faailoga o le moni o le isi upu o le pese a le Ekalesia o le EFKS. E le tutupu fua mea faapea. Ua avea lava mea e lotelotea i le pogisa ma o le tulimanu lea. Ma mea e aliali ai le malamalama i mea o le a faatino i. Ia lea pei ua matauina ua matau mai le tatou Malo e pei ona ia ae alo maia le tapuaiga ma lau maimoaga i lau fita faafogafoga Samoa. Ia o le a liliu atu i le tatou Malo e pei ona fofogaina atu i le taimi ua mavae. Ia, o lea ua 4 minute tea ai nei le itula e 8. Ia ua maua foi le avanoa e feiloai ai ma mafuta ma lo tatou Malo e pei ona fofogaina atu. Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Susuga i le Laaulialemalietoa. Ia. Ae o le fautuaga lava ma le agaga faaaloalo, faaoloolomaau atu ai i le tapuaiga ma le maimoaga foi a le atunuu. Ia, afai lava e le maua e la matou vaai se comment po o sou finagalo e fia faaalia, ia, aua ne i tau le pua ma lafo mai. O le isi foi vaega, ia, e fautuaina ai le agaga faaaloalo ma le loto maualalo a le auauna ina ia tautuana ia saunoaga foi ma fetalaiga i ni upu e faaaogaina, ia ina ia faatamalii ona fai o le tatou faiva e tusa ai o lenei aso. E le gata o lo o maimoa ma fita faafogafoga ia paia o le atunuu i tapaau ma aiga e tainane foi o auauna totofi a le Atua, o faletua ma tausi, o le au matutua i tina ma tama matutua. Ia a o lo o i ai foi o tatou tuafafine, tamaitai o lo tatou atunuu. Ia, e pei foi ona aumaia le gagana faatamalii na aoaoina ai si alii lea po o Sailau ea po o ai ea, Sialau ea. Ia, se i tautuana la tatou gagana faatamalii ona fai le faiva. Ia, mai le faafofoga o lea ua mafuta mai lo tatou Malo. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Minisita, lau Susuga Laaulialemalietoa, malo le folau, faiva foi o lenei aso. Ia, malo le lagi e mama ma le soifua laulelei Sa Tunumafono. E talitonuga o lo o aoina le masina i lau Afioga aemaise foi le Susuga ia Tuilaepa aua le tatou polokalame. Faatalofa atu foi i le faafofoga mai ma le sila maimoa mai si o tatou atunuu. Nei foi vaega o le taeao na liugalua i Samoa nei. Ia, malo le pale, malo foi le onosai i faiva ma tiute o lenei aso. Malo lava. Tatou taufai faamalo e pei ona tanoa faafeiloai lau Afioga i le Minisita, lau Susuga i le Laaulialemalietoa, aua le fita faafogafoga foi o le tatou atunuu, ia e tainane foi le tatou feiloaiga i lenei aso. E pei e matuu atu ni avega sa feagai, mamafa sa feagai i lenei aso pe a faalogologoina ia lou siufofoga malu i lau Afioga i le Minisita. E pei ua toe faafouina lota malosi i lenei aso. Ia malo le folau, faafetai i le Atua o lena e maualuga pea foi le aoina o le masina i lou soifua. Ia, aemaise foi o fita ma faiva o lo o feagai ma lau Afioga i lenei aso. Faafetai i le Atua ua tatou feiloai i Lona alofa. Ia. E a mai le tau i le tatou atunuu i lenei aso i lau Afioga ma le agaga faaaloalo. Ia, ua iloa lava le mata o le la mai le taeao analeila. O lo o lagi lelei, e le i pau foi ni timuga na ona faapaolo foi pea o ananafi. O ananafi sa tau i ai le tulaga lena sa paolo lava le faaiuga o le aso. A o le aso na alafai mai foi si o tatou atunuu i lenei taeao o lo o lagi lelei. E oo mai lava i le taimi lenei tatou te talanoa ai o lo o susulu matagofie le la. Malo, faafetai. Ia, o uiga lava ia o lo tatou Atua alofa i lana faasoa i le soifua ma le ola. Viia le Atua i lena foi faaaliga malamalama ma tulaga matagofie e pei ona i ai foi folauga tau faaiu a le tatou atunuu, ia, i aso faaiu o lenei tausaga. Ia, a le tatou faagasolo ia i lenei aso i le tatou feiloaiga. E pei e matau atu i le, o se aso tele la outou aso mai itumalo foi ia o tatou lea sa outou feiloai. Ae le i avatua la se vaega i tulaga o taualumaga o le aso, e pei sa matauina na i ai se tuatuanoa o lau Afioga e tainane foi o le Tamaitai Palemia na tau faatuai teisi ai le polokalame i le aso. O le a se saunoaga a lau Afioga i lea tulaga? Ia, faafetai soifuaina. Mo le silafia e le tatou atunuu, aemaise foi tatou leitio faasalalau. Ia, na toe valaau maua i le faamasinoga ona o se mataupu foi na toe faauluina e le foi itu o le vai e le Susuga ia Tuilaepa, ia, ma le HRPP. Ua maea tulaga o finauga foi o tagi a le palota. Lea na tapena ai ia tatou palota tele ia Aperila. Ia ae fotuai mai loa tagi foi ia lea na mafua ai le tatou palota laitiiti. Ia o totonu la o palota laitiiti lena, e le gata la ina fetaliai, manatua foi lea na fetaliai ai, aumai latou tagi, tagi tatou, ia tagi tatou, aumai latou tagi. Ia lea na fotuai mai le faaiuga ua faaleaogaina ai nofoa e 5, e 7. 7 o le HRPP. A o totonu la o le 7 lena, na fotuai mai ai ma isi mea faaopoopo. Ia, ua le uia la auala o le Tulafono e faaaoga ai le tulaga o faiga palota. Ia, ua agai loa e fai le mea lea e tau o le private prosecution. Mo mea foi e faaaoga ai le Ofisa o Leoleo. Ia, e lagona le agaga faanoanoa ona o le faaaogaina o ia gaoioiga. Ma e silafia foi Suefoina o mea ia tau palota e gafa ma le Tulafono ma Faamasinoga tau faiga palota. E matau atu, ua ova i fafo le mataupu foi lea ua agai e faaaoga le itupa o leoleo i criminal cases. Tusa foi ia ua lifi le fuainumera i luga i le aafiaga atoa ua le gata i faamasinoga e faaaoga ai finauga tau faiga palota, o petitions, electoral petitions. A ua agai loa e aumai le tulaga lautele foi lele o le bribery ia ma Tulafono soli le Tulafono lautele e gigi faatasi ma le ma Tulafono o le faiga palota. Ia o lea la ua iloa su ia le afioga i le Sao Faapito. O le savaliga a le afioga i le Sao Faapito na fai i le itumalo Gagaifomauga numera 1. Ia e agai ai e fai le faalauiloa i le afioga i le foi sa avea ma sui o le Vaega Faaupufai o le FAST, Tofa ia Uuma. Ia, o le faamoemoe lava ia o le afioga i le Sao Faapito i le taimi lena o la e savali ia o le tutoatasi. O le taimi lena o la e tapena le faiga palota tele ia Aperila. Ia, ae maua ai e le nuu. Ia, o ifo loa lea o le nuu talosaga ia Uuma faamolemole faaafe le afioga i le Sao Faapito e manao e tatau ona uia pea auala foi e faaleaganuu. Ia, ou te le tio foi i le latou faaaloalo. O lena la, ia, ua e silafia Suefoina a ulufale loa i le Maota, ia ua e silafia tulaga masani. Ia, ua pati loa le agatonu ma le ava faafeiloai ma mea uma faapena. E mafai la ona tatou teea mea na, ma e le mafai ona foi. I le tulaga la ia i le faaaloalo o le afioga i le Sao Faapito o le nuu, na ala ai loa ona ulufale. A o si ana mataupu na tuutuu atu lava e agai i ona aiga o lo o i totonu o Safotu e alofagia le faamoemoe ona o le sui o le FAST lea i Safotu. Ia, ua oo mai nei le faamoemoe, ia, o i ina la lea ua tuuaia ai loa faapea, o le taimi lena o le ava, ia o upu o tupe foi na fesuiai lava i tulaga o le faaaloaloga masani a le atunuu. E ma tulaga foi ia o alii taeao ma mea. E leai se road show o le FAST na taamilo ia Samoa atoa, e leai se ava na faia. Fai uma lava ava. E pati le agatonu, e ava faaoso, na fai uma le ava. O le ava la lena, ia lea ua molitu ai nei le afioga i le Sao Faapito. Ia, o le tulaga lena o le aafia o le afioga i le Sao Faapito i le tulaga lea ona o Safotu. A o au, ia, o lou aafia ona o le road show sa tapena mo le tofa ia Pau Ausage, sui o le FAST lea na alu i Falelatai ma Samatau. Manatua foi, ia, o mea ia na tutupu e le i talia e Falelatai ma Samatau le sui o le FAST. Ona o le pressure lea na alu atu i tua, na ua e silafia, ia, e aafia atu ai ma le tulaga foi lea e vevesi ai foi le Tama Aiga ma le Ao o le Malo, ona o le itumalo o Falelatai, ia, e agai lava latou e lagolago le Malo. Malo. Ia, ua teena ai la e Falelatai, ia, e oo foi ia te au na silafia o le isi ou pito o Falelatai. Mo, mo. Ia te au ua matua aumai lava le tusi ia te au e sa, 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 ona ou soli atu le nuu ma le itumalo. Ia, ma faasa ni mea tasi na faatutu i luga o lou fanua, o lou aiga, e faatutu uma ai ni faalauiloa a le FAST. Malie, malie. E i ai lava se lagona faapea o te faataumatatao, na ou usitai lava. E oo foi la i lo matou aiga i Samatau, faapena foi, faasa foi. Ioe, ia o si sui tauva la o Pau, o ia e sa faigaluega i Tutuila. Ia, faatoa taunuu mai la si uso, ia ua amata ona tapuni ia lesitala, ua tapuni foi mea tau campaign. Malie. Ia, ua faamalie lea i ai, malie, avatu vai oe, e le faigofie le mea lea e teena tatou e le nuu. Teena au, teena foi le tofa ia Leatinuu, aua o maua uma e matai, e matai Leatinuu i le suafa Asi, i luga i Mataofi. Ia, a o au ou te i lalo i Matautu. Malie. Ia, ona ou fai atu laia, ia aua le faafetoaia, ou te iloa e i ai le malosi tele la i tua e alai ona mafua ona teena au. Tatou ia le afaina. Tatou omai i lou maota le i Mulifanua, fai i ina, aua tatou te faataumatatao le nuu. Matou mai loa le i lona lana hotel le i le Transit Hotel i Faleolo. O ina la, sa taumafai ai e valavala'au loa nai tagata supporters a le FAST. Matou te omai i e tapena ai i le roadshow. Malie. Ia, na fai uma la i nā mea uma. O le roadshow la lena. Ia na omai lava tagata o le itumalo na i ai matai na omai uta e Falefitu, ia o Pata, Siufaga. O Samatau, na omai lava lea faatino le faaaloalo a le itumalo mo le FAST. Malie. Fai lea o faatali ma mea uma. Vai silafia foi la oe, Tefoina, e so o se road show lava e fai faaaloaloga ona o tulaga e a faapea o lea e fai totonu o le nuu. Ia e le mafai e fiu lava e tau mafai atu e faamama mea mamafa ma faigofie mea faigata, ia ae le mafai atu leaga ia, ia ma o le tulaga foi lena na oo uma i road show uma, o le a le faaaloalo o le nuu e fai mai, faapena foi ona tali le FAST. E le mafai ona alo le ata o le laau, e tau ana tali. Ia ma le mea la lenei o i na iloa ai le tele o tau aiga. Manatua foi loa loa e a faapea o le itumalo Falelatai, e loa loa i ai uma tagata ia o le palota e ai ni latou piitaga, ia o ifo tai sua, fai faaaloaloga. Ia e le nofonofo foi la sui o le FAST o lo o aumai ai faaaloaloga. E tatau ona tali ia faaaloalo i le faaaloalo. E ma le mea la lena sa fai, e tetele faaaloaloga o lea aso. Ia, ma o le tali la lena, tali nai faaaloaloga ma mea ia na fai. Ia o lea la e lavelavea atu ai au. Ia ua toso atu ai au i totonu. Ia, o au e le o se tagata palota o Falelatai ma Samatau. Ia. O mea uma ia na fai, o mea tau le pati. Ia ma o la'u faaaloalo e tali ai faaaloalo a tagata o lo'u aiga o lo'u faaaloalo mai ia te a'u. Ia, a ua molitū ai la a'u. Ioe. Ua faaaoga ai le mea lena e ta'u ai ua faatulaga mea ona faapea o tulaga o le faatosina o le palota. Faapena foi la le tofa ia Leatinuu, o le mea foi e tasi. O faaaloaloga foi ma mea na fai i lana road show na fai i totonu o lona nuu i Vaiusu, ia, o le mea foi lena lea na tupu. O mea la na Suefoina ma Tuilaepa, ua faaaoga e le la itu o le vai ia Tuilaepa ma lana vaega e su ai matou. Ia, a o le mea la ua aliali mai, ia, ua aliali mai i nisi foi o Tulafono sa fai e aunoa ma le vailiili lelei, po o fea, po o fea tonu e tosi ai le laina o Tulafono o faiga palota. Ia, ia. O soligatulafono, private litigation. Aua le matau, o le afioga i le Sao Faapito, e leai sana palota na faia. Ia, o au, e le i maua e le sui na ma o lau 50%. Faapena foi tofa ia Leatinuu, e le i maua le 50%. O le Tulafono o Faiga Palota, e le mafai na fai se su e faasaga ia te oe, pe a le maua lau 50%. Ia, a lea ua agai mai nei, ia, ua aapa mai le lima o le private prosecution e faatino tulaga o le soligatulafono. A o lea e taatia atu le Tulafono Tumau, taatia atu ma le Tulafono o Faiga Palota, E tapu ai la le mea lea o lou aafia pe a le maua lau 50%. Ia, o le finauga la lena lea sa fai mai i taualumaga, o le faatalanoaina lea o loia po o fea tonu lava e gate ai le gata ai le pule a le Tulafono Soligatulafono. Ia ma le pule o le mea na mafua ai na fai ia taualumaga o le faiga palota, o le Tulafono o Faiga Palota. Ma e tasi la lea mea na matou matauina, tasi lea Tulafono tele a e tatau ona sui. Ia. Malie. Aua o lona uiga, o le a lava taualumaga o le lumanai i le faiga palota ae manuia, e faaaoga e tagata fai togafiti. Ia. Ma tagata faufauleaga le Tulafono lea e lala mai lona lima i luga o le Tulafono o Faiga Palota. E tiga na vaai atu lava e le sao. O le afioga i le Sao Faapito, e le o se Safotu, e le o se tagatanuu o Safotu. Ia. E leai la se mea e aafia ai fua ia i taualumaga ia. E faapena foi au, ou te le o tamoe i Samatau ma Falelatai, ia ae faapena. Ia ae pei o le agaga lena na mafua ai na toe faatopetope maua ma le afioga i le Sao Faapito. Ia na tilei laitiiti ai le polokalame o le Ia. O le aso. Ia, na ma o atu e ma te tulai i le faamasinoga. E malie e toe aumai se avanoa leaga o le aso tonu lava lea na tuu e fai ai faamasinoga ia, ia ua pau tonu lava le aso e ae ai le fono i le vaiaso fou. Malie. Ia, lea la e faamoemoe na toe tatalo i ai, faamolemole. Toe tuu mai se avanoa leaga o le taualumaga o le fono e amata i le aso Gafua. E i ai le mea foi lea o le fono muamua lea e fai ai le debriefing a le Palemene, faamalamalama ai Tulafono. Ia, ona aso lua loa lea, faasolo taualumaga o le Palemene i le tatou Tala Faaopoopo o le Tupe muamua. Ia ona faasolo loa lea la lea o le Tulafono, e tasi lava le Tulafono e talanoaina i le fono lea, le fono le la, o le aveeseina o le Tulafono o Lafoga a Faafeagaiga. O lea ua maua le tatou 3 3 1, amata loa ona tasui Tulafono nei ma tatou manao mai. Ioe, o le tulaga lena e ana faasolosolo mai loa le isi tatou Tulafono ia e i ai pile tolu. O le faamoemoega lena ia maua le tatou numera. Ia, aua o le tulaga la lena lea ua i ai ma le faamoemoe o le fono lea o le a alu nei amata ai loa ona faatauto ia le tatou tolima faaopoopo mai le tatou 26 faaopoopo mai le 5, ia ua 31. Ia, mo. Tasi au vaa o lea o le a faatauto la le toalima lea i le vaveao o le aso, aso Lua, na e fai le fono tatalo a le Palemene. Ia ma ulufale loa sui fou ia ma agai ai loa ua maua le fuainumera atoatoa e 31, ia e aveese ai loa le Tulafono o faafeagaiga i latou lafoga. Malie. O lona uiga i le saunoaga Laauli, e peiseai o lea ua faaaoga e le la itu ia le paia o le malu o le Malo e molia ai outou i tuuaiga ia pei ona e talatala mai. O le sao lea ma le agaga faaaloalo Laauli. Ioe, o le tonu lava lena lea e tupu. Ia. A o le mea foi la lea ua iloa, o leoleo foi ia sa faigaluega i le Ofisa o Leoleo, o latou na lea e molia matou. Ae le i ai i totonu o se mea e tasi ia i totonu o Falelatai ma Samatau, e le o palota foi i totonu o Safotu. E pe palota foi Vaiusu. Vaiusu. Ae o faufauga uma soifuaina, o te vaai ma lou tilotilo i le mea foi lea o le fai ia e le popole. O fetau ia, pau lava le mea ia fai. E ma o le tulaga lena lea e tulai ai i le taimi lenei. Ae fetagiai ai i luga o le faaaogaina o Tulafono. Ia ma o le taofi, ia ua aoga mea tutupu, ia ina ia aua ne i toe tupu lea mea mo le lumanai. A o le faamoemoe lena, ua faaaoga le Ofisa o Leoleo. E te manatua foi e fai mea nei, a o lea e tauasa mai le tatou vaa i fafo. O mataupu uma nei sa gafa ma le foi sa avea ma Loia Sili i lena taimi. Ia, le foi sa avea ma Komesina o Leoleo i lena taimi. Lea ua see ese uma. Ia lea la ua taunuu mai nei le tatou vaega fou le Loia Sili, ia aemaise foi le Komesina o Leoleo lea e saili. Ia ma o lo o faasolosolo pea taualumaga po o fea taoto i ai le tau faatulagana lava o le va lea, leaga e tatau lava ona faamanino le va lea. Ma ou te taofi foi o lo o i ai aiaiga o le Tulafono e tatau ai ona fai se fuafuaga. O le faaaogasese, o le upu sao lava lena. O le faaaogasese o le isi Tulafono, ia e talepe ai le isi Tulafono. Malie. Malo. E tulaga ese le vaai atu i lau Afioga i le Minisita i la outou feiloaiga ma nai sui fou foi ia o tatou lea ua pale atu i le saofaiga. Ae se aumai lava sau saunoaga, masalo pe ova ma le 2000 i latou na faatumulia ai le luma maota o le Maota o Samoa. O lona uiga e ese le lolofi lea ua agai mai ai le paia o le atunuu. Ia, o lena ua e silasila mai soifuaina le aso. Ia. O se tasi foi lenei o aso faitaulia i le folauga a le faatuatua. Ioe, e le laitiiti. Malie, malie. Na e silasila i ai, ia o le iuga lea o le tau, o le toe tauavameaina o palota laiti. Tua soifuaina, o itumalo nei e lima e le i nei muamua. Sa matou asaina le faalauloa, faamalamalama, peitai sa fuli pea lo latou agaga i le la itu o le vai i le HRPP. Ia, a o itumalo la nei, ia, o lea na maea le faiga filifiliga tele, ia matou toe tapena mo le faiga faamasinoga. Ia. Sau ai na ala na mafua na malo le lima le isi itumalo ia po o le fitu lea. Ina ona o auala faasolitulafono. Ia, fitu lava mea na, fitu itumalo na faaleaogaina nofoa. Ia ma o nofoa uma nei, o nofoa sa i o le HRPP. Ia, mo. Ia lea na toe tapena uma ai loa fitu itumalo. O le fitu itumalo la lea, na matou toe feiloai ai. E mafai upu ma tala ma le taimi na toe maua ai le avanoa e fesilafai. Ia, a o le taimi lena o lea faatoa 10 vaiaso, ia pe 11 vaiaso, ia talu na tulai faigamalo. Na mataitu ai ma latou toe tilotilo lelei lava i le faamoemoe ma le agaiga o le tatou faigamalo fou. Ia o i ina, o lea na toe aumai ai le tali ua i ai itumalo ua agai mai loa e lagolago le aiga faatuatua. Ia o le mea sao lava ia, ia, lau Afioga Soifuaina ma le Susuga ia Tuilaepa, o le numera 7 a le numera 7 atoa a le faatuatua. A le Sagaga lua lea na le manuia ia ona o le tulaga o le toatolu o sui na o, ia ae taufao ai le palota. Ae silasila nei ia Sagaga lua e 600 le na manumalo. Ae a tuufaatasi palota na lagolagoina le fa, e 1200 ma ona tupu. Ia, o le tulaga ai faatetefono na ua apoapoai lelei i nai sui ia aua le mafai ona taofiofi ua fia o ma le aualii. Lea la ua sau nei le tolu, ia ua le mafai ua vavae palota, ua taufao palota. Lea na ala ai ona mafua ona le manuia le tatou sui Sagaga lua. O le tatou sui ia Aana lua foi na lea na tulai mai le le manuia, ia ona o le finau lava a le Afioga ia Lolomatauama e kiligi le lola. Manatua o i lea na maua e 500 i le 600 tagata ese lele. Ioe, o i ina la, ana faapea e faataunuu le mea lenei, ia e le mafai ona le manuia le sui o le fa. Aua e tilotilo nei i pasene ma mea uma ia na manumalo mai ai le tamaitai o Lolomatauama, ia na o le 17. 17 palota na manumalo ai le ua manumalo. I faiga filifiliga lea, it's very close. Ioe, ia, o le tulaga lena, ae ui o lea, ia o lo o toe tapena itumalo ia ona o le a lava latou te talitonu, e le o sao lava le faamoemoe. Aemaise la le Afioga ia Lolomatauama o lea lava sa finau lona finagalo e aumai pea le lola e faamama. Ia o le faasaoga lena o le omai o tagata fasitoo tonu lava filifilia le tofi. Manatua foi na tupu foi le mea lea na tupu i Faasaleleaga 3. Lea foi na aafia ai le tofa ia Pau Sefo. Ia o le tulaga foi lea e filifili mai lava e le Faamasinoga ia ia le Anapapa Laki. Ia mea tonu lava lea e tupu ona o le maua o tagata ese i totonu o le lola, ae pe faataitaiga lena. O le a lava la e mau le faatuatua o lolo, e tatau ona fai le mea lea o le faamamaina o le lola. Ioe, a o i la i Sagaga 2, ua tasi lena tagi o lea e i luma nei o le faamasinoga. Ia ona o tulaga tau faiga faatosina foi na matua malosi lava mea faapena. Ia, atoa ai la ma le tagi Toomata Nora. I le calculation lena nei tatou te vevesi ai. 10%. Mo. 10% lava nei tatou te fusu atu ai. E tatau lava, te fuaina na faasao. Ia. Aua e le mafai ona tatou o sese i le mea foi lea na tatou talanoa ai foi. O le a le 10% o le 51? Ia, 5.1. Ia, lea ua sau nei le iuga o le mea lea ua tatou i ai. E ono. Ia. Ia na saunoa lea o le isi fesili i tua. O le a la le 10% o le 60? Ia. Ia, ona saunoa lea, e ono. O fea la o fea tonu la e taoto ai le ono lea taufao. Ia. Ae pei o le uiga lena o le aso, ia e maeu le, e maeu le fa'i mai o itumalo. E ese foi le faatulagana o le palota laitiiti lenei, ia, e amata mai le Matasaua e oso ai le la i Aleipata Itupa i Lalo. Ia e faaiu i Falealupo. O lea la na maua uma e tatou ao mai. Ia, mo. Ia, sa matagi maua ia Aleipata, maua Falealupo. Ia, e pei o tala foi ia ia na fai o le taitoafitu lea, e pei e coach Fale o Mavaega e taitai malaga ia Fuiono. E le la na muamua mai le taitai malaga, a lea ua manumalo mai le tatou coach. Ia, mo. Ae o isi la sui e toalua lea na le manuia, ia sa taunuu mai foi le itumalo Falealili 2, e maeu foi le omai o Salani. Ia. Falealili, a le paia foi o mamalu maualuga o le itumalo, Aiga Sa Fetuivao ma le latou tama. Ia, omai foi lo outou itumalo, Sa Tunumafono, ioe, e maeu foi, e matautia foi le taua o mafaufauga ma le finauga o lo si ou foi itumalo. E mo'i. Ae le i soifuaina, e matou te talosaga atu i le tatou nuu i Vaiee, ia ae faasa mai matou. Ia, toe lua aso, toe lua aso le faaoo o le faamoemoe. Ia, ae sau le tusi, aumai aloaia e le talia i le nuu i Vaiee na fai ai se faamoemoe. Ia, manatua foi o si alii o Afioga foi ia Laumatiamanu le faautaga, ia. Ia. O fautua i ai fai atu, vaai oe, tuu lou nuu. O oe ia o na e te alaala i ina, ae ave le tatou savali i nuu o lea ou te iloa e tatau ona oo i ai le tatou faamalamalamaga. Ia talosaga loa laia i Vaiee ma Mulivai. Ia peitai ane, e teena uma mai. Ia, na ou fai atu foi lea ia Laumatiamanu, ia aua, aua le faataua le tatou o ai lalo pe o le tatou anava masani. Matou mei mai loa lea i Nuusuatia. O le aso la o le feiloaiga ma Nuusuatia, se ese foi aga a lea nuu o lo outou itumalo. So, e le tuumamaina foi le taunuu atu, a lea ua atu nei, o le Malo. Sisi le fua ina. Ioe. Ioe. Oi, sole, o le taunuu atu lau taavale, o ua tutū mai leoleo. O fai atu, sole, o le a le mea nei fai? Fai mai, o lea ua matou o faatonu le pou lea i Falealili e omai sisi fua. E na ou, a, le ia. E lau tatou vai nei, e eseese foi itumalo ma latou foi sailigamalo. Ia. O fai atu, uiga, ua leva na fai le pou lea, fai mai Laauli. Ua 5 nei tausaga o fai le matou mea lea e sisi mai le tou fua i Tiafau ae sisi atu foi le matou fua i Lima. Oh. Ei. E overdose. E overdose. Ia o le faatomuaga la lea. Ia. O le maututua o le manuia o Laumatiama. Ia ma o le faatomuaga la lea o le manuia o le tatou faiga palota laitiiti. Ia, mo ta. Sila mai mo mai le tatou atunuu i le amataina lava le taunuu faaaloalo ma le tu faaaloalo uma lava a matou uma sa i ai. Ia e afio atu le paia o le Malo e sisi le fua. Ia, na afio mai foi le tatou itumalo, afio mai foi ma le itumalo o Sagaga i Sisifo, Safata i Sisifo. Matou i ai uma lava foi ma le foi itu o le vai ia Afemata, ia, le foi itu o le vai, ia, matou aufaga potopoto ai foi, matagofie le aso. Ia, taunuu mai i Sagaga 4, ia taunuu mai foi le fai o aiga e tolu, Alosina. Ia, aemaise foi alo o Malietoa, ia, toe taufanua le Malietoa, ia ma Luatua. Tele foi le tapenaga e tatou itumalo foi. Ia Sagaga 4, i le Vi, ia Saleimoa ma Salepouai ma Tupulele. Ioe. Ia, na omai uma lava e molimoli mai ia latou sui ma le faamoemoe. Ia, manatua oe o itumalo uma nei e fitu Toefuaina. Sa fai uma lava latou faaaloaloga i road show na fai. Ia, mo. E le i mafai la ona fai se tali ona o le fefefe le mea lea. Ia. I toe fai atu foi se tali ae toe lavelavea mai foi. Talofa. Ia, o le upu la na fai, ia outou malilie, se i maea le tatou palota. Ia. Pe malo, pe le malo, e ta te fesilafai lava. Malie. Se i fai atu le matou tali, palalau mai le faaaloalo. Ia, o le mea lena na fai. Ia, e matou vai, se ua le omai e tali le faaaloalo o le palalau lea na fai muamua. A ua omai foi ma isi faaaloalo. Ioe, mo. E la ua outou vaavaai mai ananafi, oi, ia ua fau foi ma soloi le maau ma le milimisia o le tatou itumalo uma nei. Ia, ae viia le Atua na tau manuia. Ia. E te vaai pea le faamalumalu o le aso. Na faapea la to niuaga sa tapena uma fale tapoleni ma mea ae uma lenei le aso. Ia. A o se tamai māuluulu lava o taimi mulimuli. Ia ae na to manuia mea uma, ia ma taunuu le agaga faafetai le maau ma le milimisia itumalo uma e lima. Lea sa feiloai ananafi. Ia, o le maua atu i le fofoga ma le saunoaga Laauli, ia tapenaga a le tatou vaega mo faamasinoga ia e lomaloma mai. Ia, o le a le oo la se faamatalaga ma se fesili i itumalo ia e pei na e saunoa ma fofola mai e toe faatonutonu a latou lola, ia aemaise foi nisi vaega o uiga o tapu o le faiga palota na solia. Ae se i aumai lava se faapupulaga Laauli i le tagi a Nola a le afioga ia Toomata, po o i ai nisi vala e ese mai ai le finauina o le 10% lea, ma le agaga faaaloalo lava. Ia, e lua le taotoga, o le a le oo tele so'u leo i le faamasinoga lea o le 10%. Leaga lea ua i totonu o le tapenaga o le palota, o le faamasinoga. Ia. Ia, e tele le calculation, na ona ou faapena atu lava. O le fesiligia o le saoga, o le faataatiaga o le filifiliina o sui e maua mai i le pasene. Ia. Aua a silasila nei le manatua lea faatoa faalua nei i na faaaoga le mea lea o le formula lea o le pasene. Faatoa faalua. Lea na uma le nofoaiga lea na omai nei lea na ma omai faatasi ai ma ma afioga ia Faausau lea na matou. O le la faatoa faalua i. Ia, e le i ai lava la ni feasuaiga o le la nofoaiga. Ona na o le tasi lava le nofoa na manaomia ona sa toafa tamaitai na ulufale mai le palota ia straight forward. Ia, na o le afioga foi lea ia Faaulusau na lalata mai ana palota ia te au, ona na o maua na o. Ia, a o i la ia palota, ia palota lea a Nora, ia, e tele le tau faamalamalamaina, leaga ua uma mai nei le faiga palota, e toatolu o lea ua tulai e taitolu lima, lea ua ta'u ai ma Nora. Ia, o le maita'i lea ua piti fagase, lea piti mai nei lea na fai nei e le Komesina o Faiga Palota le filifiliga faafuasei. Ia, o Lolo Matauama. Ia, ma Toomata Nora. O lea ua aumai e taitolu lima uma latou ma tesimala. Ia, ua uma le tatou o e piki tinā i le fuainumera atoa 35, 36, 38, 41. A o ua piki i luga o tesimala. Aua foi leaga o lea ua tolu tamaitai tutusa uma tai 35%. Ae silasila la Siofuaina i le maualalo o le mea lea ua toso i ai le mea. Ua uma le piki i le tai fuainumera atoa 35, 36. Ia, a o lea ua piki i tesimala. Ioe, aua lea ua sau nei ua manumalo ia fagase i le 35 ma tesimale sili atu, pe 35.91 tesimale. Ia, ae tulua ai ia toomata i le 35.45. Faapena foi la ma loli. A o le talitonuga la i ai a toomata, e le tatau na tutusa pasene a le tagata na o toalua na o laua ma le tagata e alu ai le tina ae toafa toalima tagata na latou o faatasi. Malie, malie. O le eseesega lena o le faatulagaga. Ma e tulaga lena la i ai. I tulaga lava la ia faapasene lea o le 10%. Ia, o le isi faamoemoe o Nora, o toomata Nora, ia ona o le tulaga foi lea na faalalafi ai ana molimau. Ioe. Ia, e tasi la lena cases o lea foi e faasolo lava e le i uma. Na avatu ma muamua i leoleo, ae tatou te le i manumalo mai totonu, ae fai mai leoleo e le i lava molimau. Ia na toe saili laia o molimau fou, ia la la ua momoli loa ia ao o le fau, ia Faualo, ina ua taunuu i totonu le tatou Minisita o Leoleo, ia ma le Sui Minisita, ia, e toe tilotilo lea ua maua mai faamaoniga o mea na tutupu. Ia, o cases la na e lua o la e gafa ma le afioga ia Toomata. Malo, faafetai i lau afioga. Ia, o lea la tuu atu ia Tuilaepa i ni nai foi nai fesili foi e fia saunoa i ai le afioga i le Faatonu. Faafetai i lau afioga i le Taitaifono. Ua vaai atu ma le alofa i lou vaivai. I foliga mai e le o lava lou malosi. Ia, o le mea lea, ia na o le lua lava ni au fesili. O lau fesili muamua, o le tulai mai ma le tofia o le alii faamasino ia Vui Clarence Nelson, pei o lea ua fai ma auupega a le isi vaega lea o faapea mai e leai se eseesega o le tofia o Vui ma le tofia o Faimalo, e tutusa lelei lava mea na e lua i le latou foi vaai. Ioe, ila o le, o le a sau silasila i le vaega lea faamolemole Naule? Ia, faafetai Tuilaepa. Ia, e le o po le silasila mai a le atunuu i le tau faavasegaina. Ia, aua o le afioga ia Vui, ia, e le o se tulaga fou. E pei na o le tulaga foi lea ua faaopoopoina le isi ona tamaliiaga ua faaigoaina ai o le Faamasino Sinia. Ua leva ona tautua le afioga ia Vui i totonu o le Matagaluega. Na ona tulai i le tulaga foi lea ua upgrade lona status i totonu o le Matagaluega. Ioe. Ua i ai le tulaga ua siitia lona tulaga. E le o se tulaga la se avanoa fou. Ia, O se isi, ioe, e leai. O le tulaga lena ua promote ia le afioga ia Vui. A o le mea lea e tau faatusatusa atu i le tulaga lea, o le avanoa fou. Ia, malie. Avanoa fou. E so se avanoa fou la Tuilaepa. E tatau na uia ala o mea. E tatau na uia ala o mea. O ala o mea. E talanoa le Matagaluega po o le a le mea o le a fai. O ai e talanoa? Ia, fesootai le Peresetene o Faamasinoga, ia ma le Taupulega. O ai le Taupulega? Faamasino Sili, o le Minisita o le Matagaluega, ia, ma le Failautusi o le Ofisa o le Faamasinoga. O le a le mea o le a fai leaga o i ina? E amata ai ona tapena le anofale o le tagata fou lea o le a avatu. Faafefea ona tapena? Faasalalau, aumai aiaiga, faatu le komisi, fai interviews, faasolo atu process, process masani e pei o le mea lea e faatulaga e le Komisi o Galuega a le Malo. E a pei faasalalau le galuega. A faasalalau i tofiga tetele faapenei, e faasalalau i tulaga aloaia. Ma e le i lalo ifo taimi e faasalalau ai. Ae te lua silafia i lalo o le 6 masina, 3 masina loa o le CEO, e 6 masina loa ua Toe 6 masina o lau nofoaiga lea e totoe i le CEO, 3 tausaga, faasalalau loa. O le tulaga sao na o le Tulafono na o le PSC. E toe 6 masina loa lea e totoe o lau nofoaiga faa-CEO, o oe la CEO lea e saofai i le taimi nei, ave loa le tusi i le PSC, faasalalau loa. Lau, malie. Lou tofiga e te e faalauiloa ai pe faasalalau ai le tofiga, e uma tonu lava lou taimi i le 6 masina, a ua maua le CEO fou. Ia pe toe filifilia foi oe e avea ma CEO. Mo. E toe apalaia ia ma oe lea te saofai i le taimi lea. Ia o le mea la lea na tupu i le mea lena e tau faapea mai ai e tutusa. E le tutusa. E le tutusa. Malie, malie. Tutusa. Ioe, aua foi o le avanoa fou. E le i faia se talanoaga e aumai ai le lipoti a le Peresetene i le Minisita, o le Minisita i le Kapeneta, o le Kapeneta i le Matagaluega o Tupe, o le Matagaluega o Tupe i le paketi e pasi e le Palemene. O le tele lena o le lavelave o le mataupu. Ia, mo. Ioe, ia lea la ua tupu ifo nei. Ia pei o le mea foi lea o le faatonuga foi lea a Hikila, tulou lava. Ona uma ana piki pasi mai lalo, ia aumai le tama lea, ia fai lona totogi, faapea ma faapea, ia uma loa. Malie. Le laua, le faasolo le process sa i ai. Ia lea ua outou vaai mai. Ioe, ua tuli tamoe. Ma ua foliga mai pei o ni mea ua leva ona fafau. Ia po o ni tulaga e le amanaia le faasologa o ala o mea i le Matagaluega. Ia o le a la le uiga, e fai nei mea tulou lava, o lea e saofai ai le Minisita Tofa ia Matamua. E vaai maualalo le Minisita, e leai se logona e tasi. Malie lava. E noa le Minisita i luga o upega o faamatalaga. E se silasila e faatoa iloa le Minisita i luga o le Facebook ma le social media. Faafefea na tupu nei mea faapenei Tuilaepa? O oe e fili atu e le faigamalo e te alu atu e vaai le Matagaluega o Faamasinoga ae e te le iloa se mea. A o lea ua ou vaai atu nei ua tuuai fai mai o le galuega lena a le CEO. Le CEO. E le o toe nei se CEO o na ua malaga atu i Niu Sila. Ioe, o le agaga lena ua ua tulai ai le mea lena. Ioe, ma o le tulaga tonu lena i lau tali puupuu e le tutusa. Faafetai. Faafetai Laauli, ia o lea ua manino lau fesili muamua, o le si au fesili, na maua mai ia matou tala fou mai Samoa i le amataga o le vaiaso lenei, le toe apaapa o le tatou faigamalo i le faaaogaina o le fomai mai Saina e na te galueaiina le tulaga o tino, toe vaai o tino o tagata maliliu pe sao lea, ia ona ua faaletonu le tala o fomai mai Niu Sila ma Ausetalia. A o le fesili, e le o tau ane i se finagalo o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le tatou Malo fou, le Malo tele lenei o Amerika, e, o lena o lo o i ai lona, lona ofisa e i Samoa pe a. Faamata e a se vaai mai i fomai o lenei atunuu, o lena foi ua lelei le va feagai o Samoa ma Isaraelu, fomai atamamai o fomai popoto o le lalolagi. Ia ma le faaaloalo, o le a se finagalo o le tatou faigamalo i lea tulaga? Ia, e sao a oe Tuilaepa. Manatua foi oe ta te taunuu mai totonu, ia o lo o tupu le faalavelave tele foi lea na tatou pisapisao foi o le tele o tino maliliu e tutupu ai faalavelave a ua le mafai e leai se tatou pathologist. Ia taotoga faapitoa. Ioe. Ae o ina na tele ai le faafitauli i le polokaina foi o lena faamoemoe. A na le laga atu foi le mataupu lena, e le agai foi la e fai se fuafuaga o le tau aumaiga o se tagata faapena e aumai e tau fai faafitauli. Ae matou maua i foa mulimuli, o le ai ma se pathologist e toe fia fasau Samoa, ona o le mea lenei o le totogia. Ioe, o ina na mafua ai ona faaputuputu ai lava tino maliliu mea na e tou te silafia ua ova ma le tausaga, 2 tausaga isi tino, talu ai ona poloka le faamoemoe. Ia, O ina la na vevesi atu loa faatoa taumafai loa e faatulaga i le taimi lena. Ia, ma e mo le silafia, ia, e tele lava le mea o lo o tau faatulaga i le Matagaluega i le taimi lenei. O le taimi nei e taunuu mai e le o i ai se vaega foi lea se oxidant unit. Ia. O tou silafia o le okesene 100% lona faaaogaina i le falemai. 24. O le taimi nei e leai se tatou mea o i ai. E tau sapalai mai Tutuila a tatou tulaga o tatou okesene e faaaoga. O lea la ua toeitiiti lava maea le oxygen unit e faatasi i le taimi lenei. Ia e taunuu mai ua leaga le tatou CT scan. Ia. Ia, tulou lava, mai foi lea na avatu atu, tulou lava le faafofoga a Samoa. O le CT scan, o i ina e mafai ai ona iloa gasegase. O gasegase e mafai ona fai i Samoa, ma gasegase e le mafai ona auina atu loa lea i Niu Sila. Ioe. A o le CT scan la na leaga, ona ua avatu lava le ona, ave i totonu, faasuati, leaga uma ai ma le CT scan tatou sa i ai. Ua atoa nei la le 2 tausaga o poloka le mea lena. O le matou faatoa taunuu la i totonu, ua matou atu loa oka le CT scan fou. Ma aumai parts o le CT scan tuai. Lea la e toe 2 vaiaso, 3 vaiaso taunuu ia le faamoemoe lena. Ioe, na matou atu loa i totonu o la e taatitia pepa. Leva na faatali le tulaga lea o le tender o le aumaiga o le tatou CT scan fou. Ia faatoa mai ai laia o le CT scan lena. Ioe, ma le faamoemoe i tulaga ina ia vave na taunuu mai le faamoemoe lena i mo le faaleleia. O le taimi nei e le i lalo ifo o le 10, 15 mai i le vaiaso, ave i Niu Sila. Ia, a o lo o fesoasoani mai tele nai a tatou uso i Amerika Samoa. E momoli ai foi le faafetai tele i le Afioga i le Faigamalo, i Kovana ma le Lutena Kovana ma le Malo Tutuila ma Manua. Faafetai. O lo o tatou tua atu i ai i lena mea i CT scan. A o le tulaga lea ua e saunoa ai Tuilaepa, o le tulaga lena e tatau ona fai. Ia, faafetai. I le sioki o tatou fomai lea i ai. Tulaga foi o fomai faapitoa e i ai lava le aafiaga. Ioe, ae te manatua le taimi na tupu ai le tatou misela. O le team matautia na taunuu o le team Amerika. E le i tele lava se pito le omai a le taunuu mai e le team lea na omai Amerika. Le team lena na omai loa vave ana e taofi le faamai. Ma o lau lea mau na omai loa set up ia tents uma i fafo le special unit. Sa i fafo le va o le 7 ma le 8 tuai. Ia. Sa ou savali ai i ina le unit lena ina ua ou maua ua taunuu mai le Malo tele. Ae o le faamoemoe lena, o lea ua faataumuaava atu le toe fesiligia o le tatou Malo tele o Amerika. E ala foi ma mea uma. O lo o fesiligia foi tulaga, manatua foi o aso ia e sa i ai tatou mai na avatu foi i Hawaii e taoto ai. Ia. Sa i ai tatou mai i le au disability, ia, malaoga faapitoa. E toatele o lea i ai tagata foi o lou aiga sa taoto mai mo le vaaiga o fofoga ma mea faapena, ae o le tulaga lena lea ua agai i ai le faamoemoe. Ia aua ne i toe laugatasia i le itu Asia foi lea tatou te talanoa ai. Ia pei o le agaga lena o Amerika, ia o Initia, e pei o ina lea e momoli mai lava le tulaga China, Initia, ia ma Amerika, Hawaii. Ia ou te iloa e toatele lava tatou tagata foi, e laveai foi e Tutuila le toatele o tatou tagata e ui atu i ina e agai i falemai. Ae pei o le tulaga sili lena o lea ua faataumuaava i ai le vaa o le tatou Malo fou. Ia, faafetai Laauli ua manatu e gata mai i au fesili, ae momoli atu le agaga faafetai e tusa o lou faamalosi mai. Faafetai. Ia, masalo e le o toe mamao foi se tatou talatalanoaga i lenei afiafi, ona e moni ai foi le saunoaga a le usoalii a le Malietoa, ia matauina lava ia foliga vaivai foi o lau Afioga i le Minisita. Ia, ina ne i o manoa mauina lou taimi. O lea e lelei tatou. Na matau atu le, se i fai lava sau saunoaga i le tou feiloaiga lea na, po o se aso amata o lenei vaiaso, lea sa outou feiloai ai ma sui o le Malo o Ausetalia, ia, po o ai ma nisi Malo sa outou i ai, po o sa outou polokalame ea a le Matagaluega o lo o e faafoeina. Se i aumai lava sau saunoaga e faamalamalama lea tulaga. Ma le agaga faaaloalo, Laauli. Ia, faafetai. O le ina ua ou ulufale i totonu o le 10+ vaiaso lenei, e sa ou matauina ai se tasi o faamanuiaga ua leva na poloka i totonu. E le iloa po o le a le mea e mafua ai ona poloka. Ae na ou iloa mai le faamanuiaga lea i matou fetauiga i totonu o le fono. E manatua po o le 20 miliona lea e sue. Ma le 2 miliona lea e agai sao lava i tagata faifaiva. Ia, e tulou lava foi, agai sao le aufaituitui ma le aufaifagusea. Ia, ma le aufaikapisi. E 2 la miliona. Ioe, e taunuu atu la, ua leva na apilitia i ina i luga o le Matagaluega o le mataupu. Ou te sue mai, o le a uma le taimi. Ou te sau toe 2 masina a le faaaogaina le tupe, toe faafoi tupe. Ia, ou sau loa tope le pepa ave i le Kapeneta pasi mai. Ia, lea la na matou potopoto uma ai. O le meaalofa a le Faalapotopotoga a le Lalolagi e fesoasoani ai i le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva uma lava i taimi o le Koviti. E 2 miliona tālā. Ioe. Ia, o lau la faafetai i le Malo o Ausetalia ina ua faamamulu ma ua vave na maua le poloka lea, manu e te i au faamuliau foi. Ia, mo. Aua o le tele lena o mea lava ia sa finau mai foi. 10 tausaga o ou saofai i le komiti foi lea o le lipoti a le Pule ma Suetusi Sili. O le faafitauli tele le komiti lena. O le mea lenei o le toe faafoi o tupe e le faaaogaina. Ona e le saofaga i ai si o tatou atunuu. Ona o le mea lenei o le malolosi o aulape. E uma ane lava le mea, e le mafai e le faifaatoaga Samoa, le mafai e le faipisinisi Samoa, le mafai e le faifaiva Samoa ona accept. Leaga foi e maualuluga latou requirement. O te fai foi la i latou sa saofafai ai. Ona sa tatau ona latou talanoa ma tagata nei aumai tupe. Se o tatou e le i oo i le level lea e taumafai ai nei mea. Tau la ona faamama le mea. Ioe, tau, tau faatalatala mai le tau tamotu nisi maea o faiga foi ia e fai ona access nai tatou tagata. Mani, mani. E mafai nei le 2 miliona lea, e omai foi, oi, sorry. E muliga lou alu i le lagi i faiga o requirement le mea, o fai atu, oi sa, o le a la le aoga e fai nei mea ae le oo i lima o le tinā o la e olu e fai ana sea ma ana kuikui ma ana mea na. O le mea taua o le tatou o atu faapea ia o au mata fagota ia, o au mea maulu ia, o au ofu maulu ia, o mea na lea e manaomia e tagata. O le laulau lea e faatau ai au sea, o le faamalu lea e faatu ai lau laulau i talaga o le auala. That's what. Ae le o faamatala lelei la e tatou tagata ia o Fisi. O le World Bank, o le tatou soifuaga lea. Mali, Ona ua maualuga tele ia requirement. Ia. E mafai ona saofia le tagata. Ia, ma o lena la sa matou potopoto ai i le Aso Tofi, le Aso Faraile. Ia, e tatala aloaia le poloketi, na na afio atu ai le afioga i Komesina o Ausetalia, ia, ma te vaavaalua ma faalauloa aloaia nei poloketi. Ia ma lau tatalo i ai i le afioga i le Tamaitai Minisita. Ia faaauau. Ia ai se manuia e tai 2 miliona i tausaga uma. O le samo faatamalii ia. Manaia le tatou paua i Alepaʻu lea, ia tausaga uma, ia. Toso mai. Miliona lea, faaopoopo. Ese mai isi mau fesoasoani la e maua mo le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. O si lau O le mea la fiafia. Ok, vale, vale. Ia, se aumai se saunoaga Laauli. O o lea e pei e faalogoina le sa'i mai a le itu lea i le tatou vaalele foi lea ua uma ona fai i ai la outou fuafuaga ma la outou iuga. Ia, o lea e pei e maua atu, e pei na i ai se vaega foi o tupu i le kamupani na aumai ai le vaalele, ae saini faamalosi lava e le tatou atunuu le feagaiga ma le kamupani lea. E se i tau faapupula mai lava si vala lea faamolemole lau Afioga. Ia, o le tatou vaalele, na umi lava se taimi o matou mataitu ma iloilo uma tulaga uma. E le laitiiti se taimi, masalo e lalata i le 8 vaiaso, sufulusai, leaga e matou te omai totonu ua uma ona saini e le Malo tuai. Ia. Le lisi lea na aumai. Ae ua lalata le kamupani e ova atu ma le lalata i le 100 miliona le tupe pau. La i le taimi lenei. I le vaai la ina ua faaiu le fautuaga a loia na aumai, e taotelea mautinoa po o le a le isi tupe pau lea i le lumanai, ona lea e le o mautu femalagaaiga e maua ai tupe fou ma tupe polofiti a le vaalele. O lea tatou te i ai i le vaitau o le faaletonu ma le uncertain o le atunuu i femalagaaiga. E manatua foi o le kamupani vaalele e maua ana tupe maua i le mea foi lele o le taunuu mai nei mai Aukilani e alu nanei i Ausetalia, taunuu mai Ausetalia alu taeao i Aukilani. E le malolo. Pau tatou pasese lea e felauai i le taimi lenei, na o le lauga o nai o tatou tagata foi lea pe fa malaga i le masina, se mea faapena. I le vaai mamao la ma le tilotilo i le laveaiina o tupe a le atunuu, e tatau ona tatou mataitu e tatou te le gafataulimaina. We cannot afford. E tatau ona aumai le vaalele i le taimi lenei. E tatou te manaomia le vaalele, ae le o le taimi lenei. O i ina na toe fefulisai uma ai le mafaufauga o le faigamalo. Ma e manatu e le aua ne i tuuaia se faaiuga sese na fai muamua, ia ae omai le faigamalo fou faaauau. A tatou omai loa lea na sasi le mea muamua, faasao loa. Ma o le faasao la lena, e sefe ai tupe a le atunuu. Ioe, pei foi o le taunuu mai, la e vaalele lava lea na fosi na fai tua i Avea. Ia, e ua lalata i le 16 miliona le tau o lena malae vaalele. Ma e oo atu lava i le 20, le 30 miliona. Le taofi. E mataitu ma sefe tupe. Tatou omai foi i le maketi lea i Savalalo. Ia, ua tupu le mea e tatau ona fai le maketi ae ave i uta, e lalata foi i le 50 miliona na tuu e alu i ina. Ia lea foi taofi. Toe faame'i mai le mea sa tatau ona i ai. Ia, i le vaai mamao la i le tatou vaalele, ia, e tatou te le gafataulimaina. E tatou te manaomia se tasi o kamupani po o se isi atunuu po o ni tagata faipisinisi tetele e faasoa i ai le avega. Aua o le taimi nei, o le amo e le atunuu. E 50 miliona le tupe lea e alu i totonu o le tatou UTOS. O le UTOS, ia o le faalapotopotoga a tagata uma o Samoa. O ai lea e totogia le tupe a le atunuu lea le 50 miliona lea pe a aumai ae faaauau ai pea. E tele lava le lavelave o le mataupu. Ae o lo o tilotilo le tatou Malo i le mea pito sili ona talafeagai. Sa taumafai mai foi le pulega lea i ai nei e taumafai mai pe faamalamalama mai foi le latou loto tetele i le tulaga e mafai ona faasolo le tatou vaalele. Ia, a ua matou vailiili ma vaavaai i le tulaga ina ia sefe latou, sefe foi le Malo, sefe uma tatou. E le o le uma la lea o le faigana, o le faigamea e le faapea ua tatou give up ai i, leai. E tatou oo lelei i le taimi e tatala lelei ai borders, ia ma toe feoai tagata pei o le mea sa tatou i ai. Ia na le pine loa lea, ona taunuu ai la lea o le upu lea o le vaalele polofiti. Ae pei ou te le iloa lava i faigamalo lea na uma nei. E tiga na vaai atu ua Koviti le mea ua tapuni femalagaaiga. E mo'i alii. Ia, ae saini lava. Ia. la, ia lea la ua tuuai mai nei ua faapea foi lea ua misia le laki. Ia po ua sese le faatofalaiga ma mea faapena. Leai, o a foi ni latou fautuaga ia taatia mai. O lo o i nei le tofa mamao, e le o i nei foi le tofa valea i le Palemia ma le Kapeneta e felili i ai le faamoemoe ina ia taunuu. A o le faamoemoega lena, na tatou o foi i le mea muamua, talata le 400 miliona le gau. E le toe manaomia lena mea. Ma o le taimi lenei o le aputiputi ma le tau faasoasoaina o le tamaoaiga o le atunuu, tatou o e fai le mea muamua e tatau ona fai. E le uma ai le poloka o vaalele, lea e i ai le New Zealand, e mafai ona lele mai le Qantas, e mafai ona lele mai le Air Pacific, e mafai foi ona lele mai nisi kamupani vaalele. O lea ua amata ona omai talosaga e fia felelei mai Samoa. Ia ua amata foi ona omai talosaga a isi atunuu e fia paaga ma Samoa i le vaalele. Ia ma o itu lelei ia. Ioe, ma o le agaga lena e avatu ai foi le faamalosiau i le tatou atunuu onosai. Ia, faafetai. E le tatau ona tatou o e fai se mea le mautinoa. E taua i le Malo filifilia a putiputi o seleni, aua e pei o le anava lava foi lea a tatou masani. Se aua le popole o mea faitele o mea a le Malo a gau a gau. Sa, mo'i lelei. Ia, ua uma na aso Tuilaepa ma Siofoina, Faafetai. Ia lagona e tagatanuu o a latou meatotino nei. Mo'i. They have to feel the ownership. Ia latou loa lelei o mea tatou mea ia. Ua uma aso na e, e uma atiae i salu lalo o fala ma kapeta, a o ai la e tigaina mulimuli? Ia o autou fanau ma tupulaga fai mai o le atunuu. Malie. E tatou te le mananao, ia lea ua tatou talanoa, ova ma le piliona le aitalafu. Malie. O ai la e amoa le mea lea pe a uma tatou taeao? Ia. O ai? O fanau. Ia tatou mautinoa le taimi lenei, ia fai le tatou taimi ia maea mea ia. Aua ne i pasia se mea i lima o tamaiti. Malie. Fai le atinae, a pasi foi ae pasi o la e maua le tupe e faasolo e latou taualumaga o nisi atinae fou. Ma ia maua le latou malamalama e toe fai ai nisi mea fou mo le atinaeina o le atunuu. Ae aua na ona omai saofafai ma totogi tatou mea na fai. Mo'i lelei. Taua ia o le o lau saunoaga a lau Afioga i le Minisita lea na e saunoa ai i lau tou feiloaiga ma le aufaifaatoaga a Salafai i lau tou feiloaiga lea na fai Falealupo. Lea na e saunoa ai faapea, o lau tou tulai mai, e toe faafoi atu mea a e pule i mea ia. E leai ni mea, e leai ni mea a le Malo. Lea la ua matauina, o lea ua amata faasavalia le moni o ia saunoaga. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ae e pei o le o lea ua uma ona e fofola ia le tulaga lea i le tatou vaalele. O le a se manatu o la outou faigamalo i le tulai mai? E ono lalaga mai po o fea e tupuga mai ai aitalafu ia i sa outou suesuega faa-suetusi? Ma le agaga faaaloalo lava Laauli. Ia, faafetai Foina i le faaupuga sao lava i le matou galuega lea e fai i le taimi lenei. Tuilaepa ma Suefoina, e le o se galuega faigofie. O le upu sao lava lena mo le silafia e le atunuu. I lenei 30, 40 tausaga lea na tasi ai le faigamalo lea na mavae atu nei, e le se galuega faigofie le taunuu mai o le Malo filifilia i totonu. Ioe, leaga o lea ua taumafai nei e tau tuusao i le moa o le ala ma taumafai e aputiputi i le lagona o le taunuu mai o le faigamalo fou. E pei foi lele ua noa mea uma. Pei foi lele a tau le, a tau le, tulou lava amata atu i sau tala, a tau le $100 e pei e leai se mea. Pe tau foi le $1000 ua matua leai lava se mea. Ioe, ua maualuga tele le siitaga o talanoa i piliona ma miliona. Ae o le le faataua la o tupe laiti nei, ua mafaufau ai lava o i lea e tele ai le mama o mea uma ia na tupu. Lea la e tupu ai nei mea ia lea e tatou vaavaai i ai. O le tau faavasegaina la o faiga faavae e taumafai ai e fofo le mea lea e tupu, o le mea lena lea e fai i le taimi lenei. O le taumafai e faatulaga le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua ma mea ina ia ave le avanoa ina ia fetaliai le atunuu ma le Malo pe faafefea na tupu lagona o tagata e atinae faatasi le atunuu. Faalofa le mea lea tatou talanoa ai, o nei taimi uma e dictate uma le Malo mea uma, atinae. E leai se taimi e tasi ua saunoa ai le atunuu, o le atinae lea ua mananao i le atunuu. E pe dictate atu lava mea uma i faiga ia na tatou sau ai. O le dictate la lena, ia, o lea la ua tulai mai loa le taualumaga lea o le mea lea ua fesiligia ai. O fea na alu uma i ai le tatou $1 miliona decimal 2 decimal 3. Taimi lenei. Malo. Ioe, tulaga lena o lea e i ai, la ua saunoa, a lea ua saunoa le Minisita o Tupe, o le a faatulaga tatou suegatusi. Malie. I okika mai fafo se i mataitu. Ia ua matua vaai i le tulaga foi lea e tatou atinae tetele ia na fai. Atinae tetele. Pe faamata o talafeagai le tupe na aumai ma mea ia e fau, ma mea na fau, ma le umi o atinae na fau. O le tulaga lena. Ia po o fea foi la e vave na taavili ai le mea lea o le atinaega o le atunuu, ina ia fai le tiute o le Malo, tulaga o le faavasegaina o tupe ma mea uma, faasoasoa lelei, lufilufi lelei, faatulaga le mea e ave ai le faamuamua ma mea, ma fetaui ma le soifuaga o tagata. Malie, malie. O le lea tupu nei, ae vaai nei, e fua, e fua se atunuu, o talitonuga lea ma le talitonuga lenei o le mea na tapena ai le anavatau a le Faatuatua. E fua le tamaoaiga o le atunuu i lou vaai i le mea lea e tupu i le atunuu. Malie. E fia, e fia tagata o i le falepuipui i le taimi lenei. E fia tulaga o le sauaina o tinā ma tamaitai, e fia tamaiti ia e feoai i le leva o le po. E faatosolo mea le auala. E fia aiga o nonofo le olaga mativa. Faafetai. 30%. E silasila la i ai. E te e manoanoa i le afiafi. Ala foi lea o le tutupu o faalavelave. Ua mea na le tupu ai, o le a, o le faasoa. Faasoa le tamā ma le tinā. Le tutupu ai lava mea nei, e taunuu atu le tamā i le fale. O le a le mea le tinā la fai, sa leai se mea. Matua leai lava ma se mea maua se tupe a le ugali. Malie, malie. Ia tupu loa lea o le mea lea. Sau ai, e le ua tou vai, e le i leva atu foi na maliliu atu toalua. Ia. Le isi e maliu la e maitaga le tinā. Ioe, o le tulaga lena le cage ua 100+ tamaiti la e aumau le nofoaga o e puapuagatia. Sauaina e tamata tiai pepe le lapisi. Ioe. O tulaga na e te iloa ai fua le mea lea i ai i le faigamalo. E le fua ia na ni fale tetele ma ni vaalele ma ni uafu ma ni mea na, leai. Fua i E fua i tulaga o tagata. It's all about the people. Oi. Ioe, o ina e te iloa ai le Malo mautū ma le Malo o la e tamaoaiga o tagata. Aua foi a fiafia ma saogalemu ma tamaoaiga tagata, e leai lava se mea o le a vevesi ai. Malie, malie lava. Le uiga lena, lea foi ua e faafofoga Soifuaina i lau upu na fai i Falealupo, o le fatu lena o faigamalo filifili. Faafetai. Faafoi lava, toe faafoi lava mea i le atunuu. Faamuamua le atunuu. Malo foi le uiga lena o le poloketi miliona lea e lea foi e amusia nei. Ia, mo. Ioe, o le uiga lena. E te silafia, lua silafia lou ofisa Soifuaina ma Tuilaepa. E le i lalo ifo o le 300 tagata i le vaiaso. e o atu i manaoga eseese uma. Talofa e. Ioe. Manaoga eseese uma. A ou te iloa foi faapena foi isi ofisa o isi Minisita. Ona iloa loa lea e fua le mea la i ai. Yeah. Le mafatiaga o lea e fesulufai solo ai le atunuu. Ioe. O le vai e le gafatia, o le eletise e le gafatia, o filiaoga, yeah, o loans ma le aafiaga o lea ua i ai le Koviti, o pisinisi ua le magafatia. Ia, o le mea lena lea e fai e le tatou Malo i le taimi lenei. Faatoa uma nei ona faamatuu le 2 miliona mo fale latou, mo e latou te le gafataulimaina ni maota lelei. 2 miliona la ua faamatuu e amata ai. Malo, malo E faafetai. le faatoa faamatuu atu le tulaga o le 2 miliona e fau ai mea atinae i fale komiti ma mea. Ia. Faamatuu atu le 5 miliona aua le tulaga o latou na aafia pisinisi i le turisi. 5 miliona lea faauma i le vaiaso lenei. Ia lea na fai atu le Aso Faraile le mea lea mo le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. Malo. Ia, faapena atu le 10 miliona mo pisinisi laiti. Pau le tau o le eletise ma le vai, pau le pasese o vaa, penisione mo le aumatutua, ia penisione mo e o lo o i ai manaoga faapitoa. O le mea lena lea e taumafai nei e faataavale ina ia matua oo le fesoasoani i lima o le atunuu. Malie. Ma e pau lava le auala matou te talitonu. O i, e tatau ona fofo muamua. Ia. E tatau ona fofo muamua tagata. Ioe. Tagata e tatau ona matua maua uma e tagata le mea o lo o latou finagalo i ai. Ma gafataulimaina i le taimi lenei. Ua outou silasila i ai i le mea lea ua sulusulu i ai. Ua sulusulu i galuega ia e avatu i galuega faavaitaimi. Mo'i lelei. A e silasila nei i Faleolo i le taimi lenei, soifuaina ma tuli tatou toe oo i aso ia le lauē o tagata. Ia. Ia, pe ua e toe tilotilo i aso ia le tatou malae vaalele tuai. Talofa e. Ua tuua aiga, ae o i o e tausaili mai se mea ona ua le mafai na, le mafai na tulai le mea sa tatau na tulai le Malo i mea nei tau faatoaga, e maua uma ai tupe a tagata. Ioe, e faapena le lagona o le, o le, o le mataupu. Ia ae pei o le, o le taumafaiga atoa o lea e taumafai i le taimi lenei, ina ia gafataulimaina e nai o tatou tagata e faamoemoe ina ia aua, aua ne i toe tulai mai le faamoemoe. A o le tulaga lava ia, o le tapenaga o suesuega, ia, lea ua ou fai atu, Tuilaepa ma Soifuaina, o le faamoemoe lena. Ma e le tuaunoaina, leaga e tatau lava ona sailiili lelei. O le falepuipui, lea foi na tatou kisa ai, o lau na mau, e tatau ona saili lelei po o fea na o uma i ai tupe. O isi atinae uma a le Malo na faatino e aunoa ma le auala sao e fai ai, o le mea lena e tatau ona fai. Ma e le toe fua foi se avanoa leaga o le afu o le atunuu. O le mea ona, e tatau lava ona sailiili uma, pei foi o mea ia na ou lagalaga ia tatou isi faatalatalanoaga sa fai. Malie. Ia, manatu au ona o le tatou taimi i lau Afioga i le Minisita, ia, ae e i ai le manatu o leaga pei ua fai si tuai o le tatou feiloaiga i lenei aso. Ia ae tau tala soifua ia i le alofa o le Atua i le la vaiaso pe a momoli e le Atua lou soifua ma soifua foi o Tuilaepa ma sou ola. Ia, tau faavavevave le tatou feiloaiga e umiumi ai ni tatou mafuta. Ia, ae nisi vaega e te fia saunoa i ai ae tatou te le i taumavae lau Afioga i le Minisita, ia, na saunoa ia. Ia, faafetai. Leai, e fua mai lava e olua le tatou taimi. A lua manao foi e tu mai laitiiti i luma i le itula e 4 atu i nei, ia ua manaia foi lena e umi ai le tatou taimi. Ae fua mai lava i le lua polokalame, ou te avanoa foi i le itula e 4. Ae manaia la le tutu mai luma. Ae aua e te lua popole mai, o lea lava e maua le malosi. Ia. Ioe, o le mea foi le mea lea ua i ai Tuilaepa e 2 itula toe full charge uma le battery. Malo. Malo. Ona ua ua ituaiga mea foi lele ua moemoe teitei. Ah, ua lea le tulaga o lea e faatali mai le Malo tele o Amerika, o lo o i ai failautusi faapitoa a le Peresetene ia Tuefoina ma Tuilaepa. Mea sili lava lena e tauavea le moe o le tamaloaaga. E faapena, na e tatou te i ai a le ituaiga moe na le moe na le atunuu. E moe apaapa ma moe fagufagu ma moe manatunatu. Ioe. Malo lava. Ae faafetai, faafetai tele Tuefoina, faafetai foi Tuilaepa mo le tatou polokalame i lenei afiafi. E momoli lava lau faafetai ma le faamalo, ia ona o le lua polokalame foi ma le lua auaunaga i si o tatou atunuu. E tele le itu taua, e tele foi le tulaga o le tautua matapalapala e ala i le faalauiloaina. Aua o nei mea uma ana faapea e leai le lua auaunaga, ia, e nofo pogisa ai si o tatou atunuu. Ma e leai foi se fesootaiga. Ia, faafetai atu. E le gate ifo i Fatualavai le agaga o le talisapaia, fai lou leo ma fofoga o le tatou faigamalo filifilia. Ia, o ai foi te lua finagalo e faatalanoa, ia, o le a maua le avanoa aua sau lua faatalatalanoaga i taimi uma, ae faafetai atu. Faamalo foi le onosai mai. O lo o tau faatoa ifo lava tulaga nei o faamasinoga ma mea uma ia. Ia le tatou talanoa i tatou container. Ua leva ona tatau ona fai. Ioe, o lou taimi atoa faataitaifono o lenei lava e tau toso i le faamautuina o le tatou faigamalo. E taunuu loa le tatou malo ua maua le 2/3 ona lua iloa loa lea, ia ua matala uma ou noataga o le faasagasao lou mafaufau i tulaga tau faatoaga ma faigafaiva. Ae o lo o alu uma le taimi i le taimi lenei o le faamautuina o le faigamalo. Ia ona tatou talanoa loa lea, ae faafetai tele le onosai mai, faafetai atu foi Samoa i lenei vaega o le aso, faafetai le tatalo, faafetai le tapuai mai i paaga uma aemaise foi le paia maualuga o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i na foi tafa o le lalolagi. Ia, viia le Atua i lo outou soifua auauna e le o lilo la outou apaapa ma le ai tautua aitaumalele mai si o tatou atunuu. Ia, ua lea ai malo outou tupe lafo mai. Aua e tasi le $3 ae $5 i inei. Ia, ae pei faapena le lagona o lo o matou taumamafa ma lavalava ai i sosia o le tamaoaiga. Alofagia e le Atua le tatou nofo valavala i talosaga, aemaise foi le tatalo a le aufaigaluega totofi, ia, o lo o tatou mafuta pea i luga o le tatou leitio faasalalau. Ia, fai lou leo e fai ma fofoga taumamoli o le faigamalo filifilia, matou alolofa tele atu. O le a faasagasaga atu foi taualumaga o le osigafeagaiga. O le osigafeagaiga lava o le faamautu o le va faafeagai ai o tatou tagatanuu, ia ma le tatou faigamalo. I taimi se laolao tatou feiloai ina, ma o le tatou tonu lena o lea taupule Soifuaina ma Tuilaepa. E i ai le taimi e faamautu ai le va lena ina ia toe tapue le va faafeagai ai Samoa, ia aemaise tagatanuu. A ia manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso, matou alolofa tele atu, tatou talosia ia le vaiaso fou i tiute ma galuega, e maua lo outou soifua manuia aua le auaunaga mo le atunuu. Alofa tele atu, soifua ma ia manuia. Ia, atonu o lea ua faaifo foi ia Timalie le tuleiga foi ma le saunoaga ma ua manava foi le toalii. Ia e tusa ai foi o lenei aso ma le tanoa faalele i lau Afioga i le Minisita, ua malie lava le saunoaga ma ua faafiafiaina ai foi le paia o le atunuu o lo o mafuta mai i lenei auaunaga. Ae o tulaga uma e pei ona e saunoa, ia, leaga sa i ai le fuafuaga e a foi e double le talanoaga ma outou i ina i le aso, sa i ai le fuafuaga ma le Minisita o Tupe, ia, ae ona ua tele tuatuanoa o le Afioga i le Tamaitai Minisita, ia lea pei na faasee laitiiti ai i tua le tatou taimi. Ia, ae o le a fuafua lava i le laolao e aumai e le Atua, ia, i lea vaiaso pe a tala soifua i ai ia lou soifua ma so ma ola. Ae o lea ua uma ona ave ia le lapataiga i nai o matou, nai toeaiina ma loomatutua o lo o viga ai se fia taumafa i se esi mai lo tatou atunuu. Ia, ua uma la ona tali i ai Tuilaepa, aua le popole, e le o toe mamao lava pe a uma le aso maliu i le tausaga fou, ia, o le a taunuu mai ai le esi mai lo tatou atunuu. Ia, a o lea la ua saunoa lau Afioga, e leai o lo o talitali atu lava ma le agaga faatalitali pea ma le mautinoa, leai e tuai lava ae e i ai lava. Ae aua te atumatagi ma atupopoe i lea tulaga. O lo o faaauau pea ona taumulimuli atu le tatalo ma le anapogi i le itulagi nei, ia e faafetaui i aso o lo tatou atunuu e pei ona i ai. taeao o lo o fuafuaina, ia o le a fai ai si a matou fiafia, ia e le gata o le Kerisimasi, ia ae sami ai foi lo matou itulagi nei, le tulai mai o lo tatou aiga, ia e taitaia le sa o le atunuu i le Paeaiga 17 o lona faigamalo. Ia, atonu o le a maua i ai se tatou feiloaiga i le aso a taeao, ia pe a maua so outou avanoa. A o lea ua e faamatafi le tatou mafutaga i lenei aso, ia o le a le tele i ai se matou tala. Alofagia e le Atua, soifua manuia i lau Afioga, liligi faaua ifo faamanuiaga a le Atua i outou luga, aemaise foi i lau Afioga, ia o le tino ma le malosi i le mafaufau ma le agaga, ia avea lea ma taualuga o le faaiuga o lenei tausaga, ia ma ia to mai manuia e foai atu e le Atua i lau Afioga e tusa ai o le auaunaga o lo tatou atunuu. Agalelei le Atua ia i le Tamaitai Palemia ae tainane foi o le Sui, ia le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia a outou afioga i alii ma tamaitai Minisita ma le lautelega o le tatou aiga i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia maua ai ia manuia o le Atua e feagai ai ma feau ma tiute o lenei vaiaso. Alolofa atu foi le siufofoga o le taeao fou i lau Afioga i le Afioga i le Minisita, ia ae tainane o le faletua ma le nofo a alo ma le tatou aiga uma i ina. Ia faasoifua ia mo lenei taimi, tatou toe feiloai i le alofa o le Atua i le lumanai. Soifua ia Laauli. Ia, soifua ia Tuilaepa, tatou faapena ona fai. A manaomia foi se matou faalaeiau e avatu i le tatou aso, tele le avanoa. Logo mai le taimi, taumafai atu. A ia manuteleina lenei afiafi, alofa tele atu. Faafetai. Soifua ia pe a. Faasefoa, faasefoa. O lea ua tulai mai le tatou taimi 27 minute e tea ai nei le itula e 9. Ia, ina ua maea ai foi le feiloaiga ma le Afioga i le Minisita o Vaomatua, Faatoaga ma Faiga Faiva, ia tainane foi o le Afioga i le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Susuga i le Laaulialemalietoa. Ia, e i ai le manatu, ia, ta atu le tatou pese lea, a foi mai, ia ona fai atu lea o se ma tala taumavae, ona ua maea foi le tatou taimi. Ia puna mai pea i aso uma. Le fia vaai, le fia faatasi ia oe suga. Lau masoama, lau tekosi, sili le maloi. Lau tipa moana, lau taimane, le pili o tama. Sa ou saili, Upolu Savaii ma Apolima. A ua leai se fualaau o te tauina. Talu ai lou faavalea i lau penina. O lo susulu mai i le motu o Tutuila. Aue i tamusu, lei moa molulu, a o ta ua upu. Ma le masagina nei ave ave fasele mutu. Rei rei le uo le peha ma le isubu. Te tongi le moa A o siana ava Ua e u. O le ua tea laitiiti nei le afa o le 9 i nai sekone toe 29 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia ua i ai le manatu ia o le mutaaga lea o le tatou mafutaga i lenei po. Momoli atu ai le agaga faafetai i lo outou paia, ia ona o lo outou mafutaina o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Nisi foi o polokalame ma tulaga foi o manatu na tatou faasoaina i lenei afiafi, ia e laitiiti ai le agaga faafetai. Ia ae vaimaluina foi outou finagalo ia i se aleu o lenei auaunaga. Ia le manatu ia fale ia i le fale o le Atua lo outou finagalo pe afai ua paopapa i sa outou faafofogaaga, ia ma ua tauvalevale i sa outou faafofoga mai, ia ni manatu ma ni lafoga foi a lenei tautua e matou te faamalulu atu ai, ia ina ia alofagia ma aumai se magaloga i le matou pitolaau, ia e toe fotufotu ai i se malama ma se taeao muamua, ia i le alofa o le Atua aua le faalauleleia foi o la outou fita faafogafoga. Ia ae i ai le manatu, mea uma ua tatou mafai ona tapena i lenei aso, ia ave le ma viiga o le Atua. A o le naunauga lava i le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga, ina ia maua sina malamalamaaga ia i toatuga foi o lo o i ai le tatou atunuu ma lana faigamalo. Ia e pei foi ona nanau pea lenei auaunaga, ia e ao lava ona faatalatalanoa i latou o lo o lotea upu o le tatou faigamalo, ia i se tautua foi ia e ala i le faatalanoaga o i latou. Ia a o lenei atu afiafi ma lenei po, ia i le tatou mafutaga e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia ae manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso, le feagai ai ma tapuaiga i le Aso Sa taeao i nisi foi o itulagi, ia ae tainane foi o le faaiuga o le vaiaso i feau ma galuega i lenei atunuu o lo o matou nonofo ai. Matou te alolofa tele atu mo le paia o le atunuu, ia i uo ma paaga o lo o mafuta mai pea i lea taimi ma lea taimi e tautua atu ai le siufofoga o le taeao fou. A o lenei po, a outou auauna masani o le soifuaina ma Tuilaepa, soifua ia ma ia manuia tele lenei po.